Nyan meunyoe itamong MC dalam gampông geutanyoe, tham. Geubeudôh ma aneuk miet, geujak peugah, "Teungku, nyoe lôn tinyak dara karab pesta." Tanyong telepon, "Na MC?" "Na." "MC pane?" "Hai, MC Toto sinoe." "Toh gamba?" "Oh, bencong oh." "Meunyoe bencong nyoe kamoe hana teurimong. Meunyoe nyoe MC pungo ka undang bak pesta, ka keuh kamoe khanduri sabe-sabe pungo keuh. Bèk kapakat awak kèe nyang sadar." Jih mak, huköm jak bak pesta walimatul urus hareuem jika ka timbul maksiat. Akhirnya menjadi penduduk syurga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena apapun cerita lagèe lôn tuan peugah bunoe, geutanyoe banmandum nyoe adalah calon-calon jenazah yang dipersiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, saban sari kita bersyukur kepada Allah, dikarenakan oleh Allah sampai dengan detiknya, sampai dengan menitnya, bahkan sampai dengan malamnya, mantong neubri kepada geutanyoe yang namanya nikmat kesehatan. Geutanyoe mantong na mata yang masih mampu melihat, masih punya telinga untuk mendengar, masih punya kaki untuk melangkah, masih punya tangan untuk mengangkat sesuatu yang ingin diangkat. Namun yakinkanlah, di luar sana cukup jai hamba Allah nyang beurokon na mata nyang trang tiba-tiba mata nyan kabur dan buta. Nyang beurokon na geulinyueng nyang mampu geudeungar suara, tiba-tiba pendengaran gobnyan ka klo, tidak bisa mendengar apa-apa. Dulu punya kaki yang sehat, mampu melangkah ke meunasah, masjid, majelis taklim dan tempat kebaikan, tapi akhirnya kaki tersebut lumpuh stroke yang hanya duek di ateueh kursi roda, kemudian ditulak lé ureuëng laén ho nyang reuncana geuneuk jak. Tapi lé geutanyoe malam nyoe, mantong geubri nikmat sehat lé Allah, sehingga na mata mantong deuh neukalon lôn tuan, na geulinyueng mantong deuh neudeungoe peue nyang lôn sampaikan. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, apapun untaian kata yang diteubiet dari lisan lôn tuan, andai kata seupôt beujeuet keu lampu, andai kata sijuek beujeuet keu ija limbot, andai kata sakét beujeuet keu ubat, beujeuet keu peunawa, yang intinya manfaat dunia, bahkan untuk akhirat selama-lamanya. Cuman ayah, teungku-teungku sekalian, sebelum geutanyoe berbicara panjang lebar, taneuk coba kalon, apakah geutanyoe nyoe termasuk hamba Allah, umat Nabi Muhammad yang bersyukur terhadap nikmat sehat atau tidak? Tacoba kaji, tapét-pét mata, tapét-pét bleuet, takalon Al-Qur'an. Al-Qur'an yang merupakan kalam ilahi yang Allah peutreun bak Jibrail, kemudian Jibrail neusampaikan kepada baginda Nabi, dari baginda Nabi neusampaikan kepada umat. Geutanyoe nyang na sehat, nyang geubri nikmat sehat lé Allah, coba tanyakan dalam até kecil geutanyoe. Uroe nyoe na umu geutanyoe 30, 35, 40, 45, 50, bahkan 60. Ci tanyong siat padum goe ka lheueh takhatam Al-Qur'an nyoe. Kadang miris, jangankan untuk taneuk khatam Al-Qur'an, membaca pun tidak bisa. Itulah geutanyoe, tanda geutanyoe tidak bersyukur terhadap nikmat sehat yang telah Allah titipkan. Kesehatan yang telah Allah titipkan kepada geutanyoe. Coba neupét-pét bleuet, neucép-cép, berapa persen nyang geutanyoe infak untuk taibadat kepada Allah yang akan menjadi bekal óh lheueh geutanyoe tameuudeb di dalam dunia nyoe. Taakui atau tidak, semua hamba Allah rata-rata dia tidak pandai bersyukur nikmat sehat. Yoh mantong na nikmat sehat tersebut. Pajan barô meuyum nikmat sehat nyan? Ketika nikmat sehat tersebut ka gadôh. Barô meuyum nikmat mata ketika mata nyan ka buta. Barô meuyum nikmat geulinyueng ketika nikmat geulinyueng nyan ka klo. Maka neukheun lé Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam sebuah ayat, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Apabila kamu pandai mensyukuri apa yang telah Aku berikan, maka kamu hebat. Tetapi jika sebaliknya, Maka tunggulah, azab Allah Subhanahu wa Taala itu sangat pedih dan dahsyat, dan kamu tidak akan sanggup. Maka mak, untunglah nikmat sehat yang Allah titipkan. Bersyukurlah kepada Allah. Kemudian, yang keulhèe, kita bersyukur kepada Allah terhadap nikmat harta yang telah Allah titipkan kepada kita, sehingga kita memiliki harta-harta yang berkah. Sebagai bukti, geutanyoe jeuet takalon dengan kasat mata geutanyoe. Lumayan cukup jai ureuëng nyang hadir bak halaman meunasah Itam Pui nyoe. Itu semua berkat harta nyang geutanyoe infak pada jalan maulid nyoe. Kadang sigohlom nyoe geutanyoe na tamukhanduri maulid. Takhanduri kepada anak yatim, fakir miskin, duafa, orang-orang daif, orang-orang yang lemah. Malam nyoe geutanyoe tapeuduek maulid. Tapersiapkan makanan bermacam aneka ragam menu makanan. Dihiasi dengan buah-buahan. Itu semua rezeki yang ada pada diri kita. Dan itu terbukti bahwa rezeki nyang na bak geutanyoe adalah berkat neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena neupeugah, salah saboh tanda rezeki hamba Allah itu berkat, maka rezeki itu disalurkan pada tempat kebaikan. Ketika rezeki nyang geutanyoe mita korban ibadat hana sempat taikot majlis taklim, kemudian rezeki nyan abéh bak tempat nyang hana geuridai lé Allah, inan jeuet terbukti bahwa rezeki nyang na bak geutanyoe hana berkat. Walaupun péng na lam kéh, pikeran teutap hana teunang, até teutap hana teuntram, dan ata nyan cukup jai dirasakan oleh hamba Allah. Sira taduek-duek bak keudè kupi, tiba-tiba trok ngon geutanyoe. Putra ikheun, "Hana cara sagai, péng na, tapi pikeran ku ka that susah habéh. Ngon peurumoh ku karu aneuk batat-batat, udeb hana paih sagai." Itu semua, rata-rata itu sering dikeluhkan oleh umat Nabi Muhammad. Pakon? Jawabannya simple. Karena watée tamita rezeki, takorbankan ibadat. Neuakui atau tidak, geutanyoe ayah uroe nyoe adalah korban. Korban dalam pencarian nafkah. Gara-gara tamita nafkah, geutanyoe tidak sempat salat. Gara-gara tamita rezeki, geutanyoe hana sempat taikot majlis taklim. Pakon? Karena geutanyoe ka hék bak takeureuja. Leulah malam ka teungeut, sehingga majlis taklim lam siminggu sigoe tidak bisa hadir. Pakon? Karena demi peurumoh dan aneuk. Beutôi, mak? Hai, dara Leupon. Suami geutanyoe keu soe geumita rezeki? Keu geutanyoe, jujur kan? Keu aneuk geutanyoe, beutôi? Oke, maka na ngon tabloe skincare kan? Na ngon tabloe bajée, jilbab, rok, sandal, tah, segala macam. Betul? Kalau bukan karena lelaki itu, kamu itu bukan siapa-siapa, OMG semua. Ma'asyiral muslimin, ayyuhal ikhwah al-afadil. Maka tarik garis kecil. Nyoe malam nyoe neuniet ju nyoe mak kon aneuk, kon pendakwah. Thang lôn rasa ngon lam kawan ureueng inong nyoe, awai lôn inoe sai tampui nyoe. Ilôn 2008, 2009, 2010 lôn tampui. Jalan hana meuaspal lom lagée nyoe nunggu. Mantong batée ubé-bé raya. Kamoe duek ideh ateueh glé bak jambu jaga ideh. Teuroe péh batée ngon meu'en cabang inan. Jameun lam darurat. Oh kon hai lheueh darurat. Maka hadir lôn keunoe nunggu. Malam nyoe seubeutôi jih nyoe kon jak dakwah. Peureulée diingat, karena hana mungkin lôn jak dakwah ureueng droeneuh ureueng-ureueng nyang saleh-saleh, ureueng nyang gét-gét, ureueng nyang taat, apalagi ureueng-ureueng inong watée takalon wajah-wajah, hi wajah-wajah asoe syeuruga tu. Mang keukurangan bacut hana glowing sagai. Mungkin faktor ekonomi. Ayyuhal ikhwah al-afadil, woe kepada konsep asal. Maka bersyukur terhadap nikmat sehat tersebut, supaya kita menjadi hamba yang hebat dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih-lebih droe keu nyang muda-muda, nyang mantong sehat, nyang mantong kuat, mak gata nyang ka leumoh, ayah gata nyang ka leumoh. Cari rezeki, Bantu mereka, peuseunang mereka, bahagiakan mereka, dan cok harta keuhai aneuk meutuwah, meuseudeukah beu le keu ureuëng syiek gata. Ada sebuah kejadian, mak. Na sidroe aneuk muda ijak meureumpok ngon mak éh. Ipeugah bak mak éh, "Mak, hana lôn teukon dalam-dalam akhir-akhir nyoe lôn susah that, Mak. Rezeki lôn mita hanjeuet keu rezeki. Tuboh lôn sakét siat. Pikeran lôn gundah gulana geulisah hana meu-oh, Mak." Putra iteubiet bahasa bak aneuk meutuwah nyan, "Mak, neumeudoa keu lôn sikrek beumudah rezeki, Mak, beuh." Gét, geuseuôt lé mak. Tiba-tiba siang berganti dengan malam. Sepertiga malam geubeudôh mak geutanyoe, geuambil wudhu, geupakèk meukeunah, kemudian geujak seumbahyang tahajud. Dalam tahajud nyan ureuëng syiek geutanyoe geuklik geumo bak eu. Air mata orang tua kita membasahi dua pipinya. Bulut dua pahanya dengan air mata karena mendoakan kepada anaknya. Tiba-tiba anaknya, rezekinya mudah, hidupnya damai, tentram, keluarganya oke, semuanya tidak ada masalah. Akhirnya apa? Dia melupakan orang tuanya. Peureuté keu lé aneuk muda nyoe kan. "Mak, neumeudoa lôn beumudah rezeki beuh." Gét neuk, ka meudoa lé mak, ka mudah rezeki. Watèe ka na péng, ka ureuëng laén ipeuteunang. Agak laén. Agak laén. Maka bersyukur kepada Allah terhadap nikmat sehat tersebut. Dan nikmat harta begitu juga. Di antara nikmat iman dan Islam, nikmat kesehatan dan harta, ada satu nikmat lain, yaitu nikmat kesempatan. Dara jarang that ureuëng teuingat kepada nikmat kesempatan tersebut. Sebagai bukti dan fakta, lé Allah Subhanahu wa Taala malam nyoe, di samping geubri kepada geutanyoe nikmat sehat, Allah juga geubri nikmat kesempatan. Ini luar biasa. Pakon luar biasa? Karena meunoe Teungku, ayah ureuëng syiek banmandum, hana mandum ureuëng sehat nyan geutakdirkan lé Allah Taala, geusempatkan lé Allah untuk beribadat. Sementara geutanyoe malam nyoe, di samping geutanyoe sehat, juga geubri nikmat sempat lé Allah. Sehingga phui pada langkah Teungku, mudah pada pikiran, roh tajak bak teumpat dakwah. Jak bak teumpat dakwah nyoe bukan manusia kaleng-kaleng. Karena kehadiran kita ke tempat ini, itu murni pilihan Allah Subhanahu wa Taala. Andai kata lé Allah hana neupiléh geutanyoe malam nyoe, maka sudah dipastikan kita tidak bisa hadir pada tempat yang mulia raya nyoe. Maka ureuëng nyang jak keunoe itu semata-mata karena Allah sayang kepada geutanyoe, karena Allah cinta kepada geutanyoe, sehingga menjadi tolak ukur. Apa tolak ukur? Apakah lé geutanyoe nyoe óh lheueh maté jeuet keu asoe syurga atau jeuet keu asoe neuraka? Maka kembali ke laptop. Seseorang itu akan dia mati bagaimana dia hidup. Jika gét tameuudeb akan gét tamaté, jika gét tamaté akan gét neubangkét lé Allah Taala. Ketika aktivitas kehidupan dunia geutanyoe taisi dengan bermacam aneka meragam ibadat, itu tanda bahwa geutanyoe geuneuk peusiab lé Allah Taala akan jeuet keu asoe syurga. Maka simpel mak kan? Hai mak, hei. Hana deungoe nyoe? Ka, meunyoe itanyong lé ureuëng, cupo itanyong. Malo itamah bacut teuk. Cupo malo. Ka. Pat tatanda ureuëng nyoe akan jeuet keu asoe syurga? Kiban jawaban? Soe nyang jeuet jaweueb 100 ribèe. Tanda ureuëng jeuet keu asoe syurga watèe udeb dalam ibadat kepada Allah Taala. Tanda ureuëng nyang akan geupeusiapkan jeuet keu asoe neuraka seumasa udeb maksiet keu Allah Taala. Itu aja gambarannya, Teungku meutuwah. Karena geutanyoe kiban taudeb meunan tamaté, kiban tamaté nyan keuh meunan geubangkét lé Allah. Maka neuk kalon droe asoe syurga atau asoe neuraka, kiban ju. Deuh ha, masing-masing deuh mandum. Kemudian, rahmat dan sejahtera kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Alladzi arsalahullahu rahmatan lil alamin. Sosok Nabi yang merupakan rahmat bagi sekalian alam. Kata rahmat nyoe sangat sering geutanyoe deungoe dan taucapkan. Tapi kadangkala kita belum paham apa itu rahmat. Rahmat nyoe mak, idin lôn peugah beuôk, supaya nak jeuet keu ileumèe. Rahmat nyoe tergantung kepada siapa geunisbahkan. Jika rahmat geupeuisbat kepada Allah, maka meureumpok kasih sayang Allah. Ketika meureumpok kasih sayang Allah, dakhalal jannah, geutanyoe akan jeuet keu asoe syurga. Nyang keudua, na rahmat dari orang tua. Makna rahmat daripada orang tua adalah kasih sayang dua ureuëng syik. Ketika geutanyoe meureumpok kasih sayang ureuëng syik, maka dunia akhirat geutanyoe akan jeuet keu aneuëk nyang bahagia. Karena seorang wali Allah pernah mengatakan dalam sebuah kitab, apa katanya? Pertama, hai neuk meutuwah, jika gata peureulée seunang, maka peuseunang ureuëng syik gata. Jika gata ingin bahagia, bahagiakan orang tua gata. Jika kamu ingin kaya, maka bersedekah sebanyak mungkin kepada orang tua gata. Kenapa? Kebahagiaan seorang anak sangat tergantung pada bahagia seorang ibu dan ayah. Maka bunoe lôn cikot bak aneuëk muda bacut. Kadang eunteuk ka teungeut, hék bunoe bak geukeureuja, kadang siat teuk ka geujak istirahat. Maka droe keuh nyang muda-muda sudah saat jih idroe kacok sikap, ka ambil sebuah tindakan, ka hôi mak, ka hôi ayah, ka peuduek di hadapan kah. Kheun bak mak, kheun bak ayah, "Mak, ayah, kaseb keureuja, kaseb mita raseuki, droeneueh ka tuha, droeneueh ka leumoh, droeneueh ka sakét. Mulai detik nyoe bah lôn nyang mita raseuki, mak. Bah lôn nyang mita raseuki, ayah. Adék nyang i dayah bah lôn nyang kirém péng. Kakak nyang teungoh kuliah bah lôn nyang kirém beulanja." Geutanyong lé mak, "Man ho kajak, aneuk?" "Lôn, mak, lôn jak meuranto, lôn jak mita raseuki, lôn jak u Malaya, u Medan atau u Jakarta, teuseurah." Teungoh taboh-boh bajée lam tah, geukawot lé mak, "Neuk, ka balek ilée. Beutôi kajak meuranto, neuk?" "Beutôi, mak." "Meunyoe kah ka beutôi kajak meuranto, aneuk meutuwah, kah kajiôh ngon mak, kah kajiôh ngon ayah. Hana soe teugor jika kah salah, hana soe peuingat jika kah gadôh ingat. Maka aneuk meutuwah, sigohlom kah meulangkah, peurtama hai aneuk, seumbahyang bék tinggai-tinggai jika kah ka kajak mita raseuki. Nyang keudua, mak, mita iéleumé neuk beuh. Nyang keulhée, mak, bék mita raseuki nyang hareuem. Nyang keupeuet, mak, bék meuganggu-ganggu gob. Nyang keulimong, mak, mita raseuki neuk, niet peuseunang mak, niet peuseunang ayah. Beu-ék kaba mak umrah, beu-ék kaba ayah keu umrah. Insya Allah neuk meutuwah, jika han kaya udeb keuh seudeurhana. Namun jika ka mita raseuki, watée ka na péng, kon ma keutingat, tapi janda gob." Na péng 500 keu janda 300. Keudroe 200. Ikirém keu mak, lusa ipeugah. Anjay. Peue ka peugah Jamal? Bék. Bék aduen. Ingat sosok seorang ibu yang melahirkan dirimu, beukah rahim geuh. Tap tueb, tap tueb putôh urat geuh. Kah 3,8, bahkan 4 kilo. Strek mat pruet ma keuh bak lahé kah. Maksud strek mat nyang krot. Tapi geutanyoe aneuk lalée hana mo. Asai ka na péng, ka cok inong, ka ba bak supermarket, ka healing, holiday keunoe, holiday keudeh, shopping keunoe, shopping keudeh. Ma keuh daster beukah raya takue paneuk sapai meugantung lom pakai. Tapi aneuk muda itam tampui nyan hana meunan, sibak agam. Tameudoa bak Allah Nabi, "Ya Allah, aneuk muda itam tampui nyan beukaya-kaya mandum." Amin. Beumeurumpok dara barô kaya. Maka nyang muda-muda mita dara barô nyang kaya. Bék droe keu gasien, peurumoh gasien, watée lahé aneuk, krak gasien. Ka droe teugasien, mita peurumoh nyang na péng bacut. Nyang meunan jih, oh teungku jeuet keu lamiet, pane jeuet keu lamiet? Soe peugah geutanyoe tameukawen ngon ureuëng kaya jeuet keu lamiet? Jeuet keu lamiet meunyoe lakoe lagée lakoe atom. Ibeudôh éh poh 4 beungoh, iéh poh 4 seupôt. Ah, jangan. Mita raseuki. Ka, nyan teuk lah hana peureulée tanyan. Nyan iklan. Sabab lé nyoe sayang that aneuk muda mak. Di-update beurita i Banda Aceh nyan, hareuga méuh simayam 7 juta 50 ribée. Hana lé aneuk mak, pak. Méuh 7 juta 50 ribée simayam. Man na tameukawen 20, 2 kali 4, 14, 140 juta. Man awak nyoe dari Tampui keudeh u keudè Trienggadeng, dari keudè Trienggadeng itamong Meureudu, buet peubrek jak, peubrek keulileng, iwoe keunoe itam Tampui, tahieng keunoe, lhok iteubiet. Mana teuma nyoe? Maka mak saran lôn, hai meunyoe neupatéh. Neupatéh peujeuet hana peujeuet. Hai lôn cuman saran. Jameun jeuet jeulamé 15 mayam karena murah. Hareuga jeulamé 1 juta, 1 juta lhée, 2 juta. Uroe nyoe hareuga jeulamé 7 juta. Jeulamé sidara 15 mayam. Maka ilôn sabe kupeugah, droe keu nyang muda-muda, hana payah lé ka meukawen ngon aneuk dara lé, ka mita janda kaya mantong. Singoh lé ka meukawen ngon janda kaya, ka na péng, baru ka meukawen ngon aneuk dara lom. Jadi paket hemat ikeu. Ka. Nyan geukheun rahmat daripada orang tua, mita kasih sayang ureuëng syik. Andai kata takalon leubeh dekat, pakon lé geutanyoe harôh tamita kasih sayang ureuëng syik. Pertama ilée kan babul jannah. Orang tua itu pintu syurga. Syurga kita anak itu ada di bawah telapak kaki ibu. Ke mana kamu melangkah, ibumu ridha, pasti langkahmu itu akan bahagia. Pasti langkahmu itu akan menjadi langkah orang kaya. Tetapi jika langkahmu tidak diridai oleh orang tuamu, maka kebahagiaan itu hanya mimpi belaka. Maka mak lôn peugah bak droeneuh, bék sagai-sagai mengeluarkan kata-kata yang jelek terhadap aneuk. Ketika droeneuh teungoh beungéh, bék peuteubiet doa-doa nyang hana gét kepada aneuk. Kenapa? Ada beberapa alasan. Pertama, doa ibu itu mustajabah. Peue nyang droeneuh meudoa keu aneuk, mandum geuteurimong lé Allah Taala tanpa hijab. Mana goe teungku, lôn aneuk hana bahagia, sementara mak lôn sabe geumeudoa keu lôn. Ah, bukan ibumu han sép syarat doa, tapi untuk trok doa keudroe keuh han sép syarat. Nyang keudua, mak, hana amal nyang mempercepat tanyoe tamong dalam syurga kecuali berbakti kepada orang tua. Kenapa? Karena ridha Allah ma'a ridha walideh. Ridha Allah itu Allah simpan bersama ridha orang tuamu. Jika orang tuamu ridha terhadap dirimu, maka Allah juga akan ridha. Neukalon, neucoba uji. Na aneuk limong lam saboh rumoh tangga, bacut. Jamal, Jamil, Mariana, Mariati. Nyoe sidroe teuk i Bukhari. Limong boh aneuk. Di antara limong boh nyoe, na sidroe aneuk cukup béreh udeb jih. Péng cukup jai, peurumoh kôb tari, aneuk saleh-saleh, ngon masyarakat paih udeb teuntram, hana problem sapeue jih. Aduen nyoe nyang laén i Jamal, i Jamil, i wék-wék, i wék-wék inoe gadôh lé tabunggah janda gob. Contoh, contoh, contoh. Jadi, agak laén jih sidroe. Nyan meunyoe tasurvei keudeh, tajak rumoh, tatanyong bak mak, "Hai mak, pakon aneuk droeneuh saboh nyang nyoe sukses that udeb?" "Hai aneuk meutuwah, ka ata ka katanyong, seubeutôi jih hana peureulée kupeugah. Aneuk lôn nyang saboh nyoe pakon bahagia that udeb, ijih na ngon lôn cukup gét akhlak. Asai ka na péng jih hana tuwoe meuseudeukah keu lôn. Walaupun jih jiôh teutap icok HP, itelepon, 'Assalamualaikum, Mak.' 'Waalaikumsalam. Kiban keuadaan, Mak?' 'Sehat.' 'Alhamdulillah, sehat, Mak.' 'Mak, kiban keuadaan?' 'Sehat, Mak.' 'Sehat, Neuk. Ayah kiban, Mak?' 'Sehat cit.' Padahai mandua geukrak sulet. Karena ureuëng nyang paleng sulet lam donya nyoe, mak geutanyoe, yah geutanyoe. Hana ureuëng nyang leubeh sulet daripada mak dan yah teuh. Andai kata itanyong lé ureuëng, soal jika kita ditanyai orang kita, soe nyang paleng sulet lam donya nyoe, maka jawaban jih adalah ayahmu, ibumu. Mereka pakon sulet. Pertama, geutem tôb susah droe geuh, geupeudeuh seunang bak geutanyoe aneuk. Nyoe. Tatanyong, "Mak, na péng?" "Na, neuk." Padahai ka dua uroe hana péng. Ayah teuh meunan cit, "Kiban keuadaan ayah?" "Sehat, sehat, neuk." Padahai jarom infus bak jaroe geuh. Maka droe keuh nyang dara-dara, adék lôn, I love you. Ka deungoe haba aduen keu malam nyoe. Pernahkah adék woe sikula atau adék woe kuliah, adék dong bak ateueng blang, ayah rukuk lam blang, ayah itot lé uroe, irah lé ujeuen, kulét rueng jeuet teumuléh. Ini ibu Budi, ini bapak Budi. Geuwoe ayah teuseupôt tatanyong, "Ayah, bunoe lôn woe sikula na lôn dong bak ateueng ayah, lôn kalon ayah lam blang. Pakon hana ayah peupah blang? Pakon ayah keureuja keudroe? Ayah ka leumoh, ka sakét." Peue geuseuôt lé ayah, "Hai neuk, sengaja hana lôn peupah. Nak tinggai péng keu kah neuk kajak sikula. Nak tinggai péng keu kah neuk kah i dayah. Nak tinggai keu aduen keuh. Ya iduek-duek bak keudè kupi Bang Ih na hana ngai bayeue kupi." Hana geupeupah, teutap geukeubah keu aneuk. Maka, di mana beda seorang ayah sama ibu? Ikheun lé ureuëng, memang mak nyoe hék that meungandong, 9 buleuen 10 uroe, susu nyang jatah nyang geupiek geutanyoe wathon. Ya kan? Man ayah, peue hana berjuang? Bukan. Darah yang mengalir lam tuboh geutanyoe nyan darah yah teuh. Andai kata hana darah yah teuh, maka hana susu bak ma teuh. Maka bersyukur kepada ayah, bersyukur kepada ibu. Dua-duanya adalah manusia hebat di atas permukaan bumoe nyoe. Maka bersyukurlah, berbuat baiklah kepada ibu dan ayahmu. Bék sagai-sagai ureuëng syiek gata tersakiti. Bék sagai-sagai ureuëng syiek gata terzalimi. Tetapi uroe nyoe lôn kalon, lagée bunoe sigohlom jak dakwah, tiba-tiba di-inbox lé ureuëng. Jak tanyong masalah solusi, kiban cara Teungku solusi bacut. Jadi mak tuan kée Teungku kan, gét that teuga geusetir rumoh tangga kée, meunan ituléh bahasa. Leupah teuga geujampu rumoh tangga kée lheueh geumeukawen. Tieb uroe saát geutelepon aneuk geuh geutanyong, na ibi péng lé lakoe keuh, na ideuet-deuet lé lakoe keuh, na ipoh-poh keuh, na ibloe bajée keuh, pih ma bangai. Hai mak, ih, biet-biet mak asoe syeuruga ikée. Hai mak meutuwah, lheueh neupeukawen aneuk neuh, bék nak tanyong-tanyong ata nyan. Nyan sumber paké aneuk ngon lakoe. Paleng-paleng neutanyong, "Neuk, sehat, sehat neuk, bék brok-brok akai keu lakoe keuh beuh, karena syeuruga kah nyan di bawah telapak kaki lakoe keuh." Iseuôt lé aneuk, "Tapi lakoe lôn gaki jih crah-crah, mak." Adab crah-crah pih rot nan mengalir sungai-sungai syeuruga. Jangan menyek-menyek. Lakoe nyan walaupun tinggi-tinggi teutap ureuëng hayeue nyan. Beutôi lôn peugah Teungku. Maka geutanyoe lakoe gasien, adak gasien geutanyoe lakoe teutap bos. Man bos gasien. Nyoe peugah nyoe leubeh nyoe, karena ada peureulée. Neukalon uroe nyoe, neujak bak kantô peue nyang masalah-masalah teumaleuek nyang peunan nyan. Mahkamah? Mahkamah, ha? Ka. Nyan bang, neujak bak kantô mahkamah kadang malam-malam jeuet neujak. Meuantri ureuëng inong inan, jak pasah lakoe idong. Tatanyong, pakon ka pasah lakoe keuh? Lakoe lôn hana geubi nafakah keu lôn. Nafakah peue nyang hana geubi? Nafakah batén. Aneuk padum boh ka peuet, mampu nafakah batén lom, kupéh ngon miet maté keuh. Aneuk ka peuet mantong peugah nafakah batén. Hana malée. Tatanyong lom, pakon ka pasah lakoe keuh? Lakoe lôn hana ibloe bajée keu lôn. Hai, bajée lamari, watée ka topéh tumpang ngon duot, hanjeuet ka gunci lé, ka peunoh. Maka geutanyoe lakoe, tanyoe lakoe na kaya, peuteungahan gasien. Hana syarat ureuëng inong jak pasah geutanyoe duma lawét nyoe wan. Paleng-paleng khuluek, khuluek jeuet. Bang, teuh kalon droeneuh. Meurukok hana neupiep lawét nyoe, sang hana péng neukan. Nyoe seuôt. Nyoe pat péng 10 juta bang, neutaleuek lom keudeh. Neucok péng bèk taleuek. Jadi, tanyoe bèk lah mak meunan. Jadi, nyan kon bahan dakwah lôn nyan. Karena ilôn dakwah jareueng that kupukhém ureueng. Nyoe malam nyoe lé pakon pih nyan. Ha, ilôn pukhém-pukhém ureueng ilôn mak. Ilôn kudakwah naseuhat. Nyoe ék neuduek-neuduek, ha, ék neuduek na woe. Nyang bèk neujak preh lagu inoe, nak preh lucu, hana nunggu. Hana nunggu. Neuduek bak dakwah beuna manfaat. Meunyoe sigohlom dakwah hana seumbahyang, lheueh dakwah beuna seumbahyang. Meunyoe sigohlom dakwah hana jak beuet, lheueh seumbahyang beuna jak beuet. Meuseu sigohlom dakwah meujudi, depo, lheueh dakwah piôh, kaseb, nyan barô dakwah. Meunyoe jak dakwah jak peugah haba bangai lem, hai kudeungoe ikei nyan. Nyoe pih nyang ureueng chik keumandum mo. Nyoe mak. Ma'asyiral muslimin, kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, woe bak thot, geutanyoe mak bèk neupeubrok meulintèe neuh bak aneuk. Ka lheueh kupeugah jameun hana kubi meukawen ngon jih ka eu putra karasa. Ka eu a keu kiban ka bahagia. Iwoe itampui ngon Pajero iwoe. Na lhèe buleuen iwoe keunoe ka trok Kapolres Pidie Jaya, rupa jih mafia sabe lakoe ai. Ma meuseu geutanyoe gasien, keunoe Honda Revo, plat hana, pajak hana bayeue-bayeue, rem keue hana imat lé, keuneupot sigoe ngon klakson imeusu. Itanyong lé ureueng nyan teupeue meulintèe nyan kon, Teungku, hana kutusoe ureueng mita derma keu dakwah. Hana teujeuet peugah meulintèe, malèe. Ka. Ma'asyiral muslimin, kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka lheueh tamita rahmat ureueng syik. Mita rahmat dari malaikat. Kiban rahmat dari malaikat? Maghfirah. Kiban maghfirah? Keampunan dosa. Neukheun lé Imam Suyuti di dalam sebuah kitab, "Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikah ala hadzal bait awil masjid awil mahallah awil makan awil musallah." Apabila bak saboh teumpat na teujadi pembacaan Al-Quran, pembacaan salawat kepada Nabi, khanduri, sedekah makanan kepada orang-orang yang membutuhkan makanan, maka di situ ada para malaikat yang meminta keampunan dosa kepada siapa pun yang hadir pada tempat tersebut. Maka mak, ayah, lôn peugah bunoe. Tanyoe nyang duek bak dakwah nyoe adalah ureueng-ureueng hebat. Pakon hebat? Karena nyoe di ateueh ulèe geutanyoe na peuet droe malaikat nyang minta keampunan dosa kepada geutanyoe. Maka geupeugah lé gurèe geutanyoe, "Hai, gata nyang jak bak dakwah, bèk ilèe tawoe sigohlom seuleusai dakwah." Kon bèk hana ngon mubalek, Teungku, bèk salah muphom. Kon, Teungku, pakon han geubi woe bak dakwah? Karena meupeulikot para malaikat. Dalam hadis nyang laén, bak saboh teumpat na teujadi pembacaan salawat. "Di situ ada ruhku," kata baginda Nabi. Nyoe bak sajan geutanyoe na roh baginda Nabi. Sajan geutanyoe na nur para malaikat nyang meminta keampunan dosa bagi geutanyoe. Maka, meunurot lôn, meuseu tanyoe tajak bak dakwah, taduek siat, keumudian tabeuet punggong, tabeudôh tawoe, nyan kan jauh leubeh baik ayah meutuwah, phon kon bèk neujak. Beutôi lôn peugah, Teungku, mangat neudeungoe idéh i rumoh. Keutimbang neujak keunoe, neuduek siat, keumudian neubeudôh neuwoe. Pakon? Meupeulikot roh Rasulullah, meupeulikot para malaikat. Maka setiap dakwah, panitia sabe-sabe geupeugah, "Bèk tawoe ilèe sigohlom seuleusai dakwah." Itu maknanya, mak. Sehingga lé Allah Subhanahu wa Taala kepada ureueng nyang duek bak teumpat dakwah, geubi pahala seumbahyang sunat 5000 boh rakaat. Lagèe tajak jeunguk ureueng sakét 1000 droe, Teungku. Hebat, Teungku. Andai kata tatanyong, seulama udép na seumbahyang sunat 5000 boh rakaat? Ndak pernah. Seulama udép na jak jeunguk ureueng sakét 1000 droe? Belum pernah. Kadang kala jangankan 1000, mak sakét hana meumpok jak saweue. Jangankan siribèe, kadang-kadang ureuëng i sampéng rumoh hana meurumpok jak kunjong. Tetapi ketika geutanyoe taduek bak dakwah, lagée taseumbahyang sunat 1000 boh rakaat. Lagée taseumbahyang sunat 5000 boh rakaat, riwayat nyang laén. Dan lagée tajak jenguk ureuëng sakét 1000 droe. Hebat, Teungku. Sehingga selesai dakwah, takubah teumpat nyoe, tabeudôh tawoe. Geutanyoe bagaikan kertas putih yang tidak ada coretan apapun, Teungku. Bersih daripada kotoran dosa, tapi dosa yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Adapun dosa cok peurumoh gob, dosa cok lakoe gob, nyan hana keuampunan bak Allah, payah lakée meuáh bak peurumoh, bak lakoe. Naudzubillah, summa naudzubil. Ma'asyiral muslimin, kaum mak, kaum ayah. Nyang keulhèe na rahmat nyang geunisbatkan kepada Rasulullah, yaitu syafaah. Syafaah Nabi. Syafaah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andai kata ipeugah pertanyaan soe lé Nabi nyan, Nabi itu adalah seorang anak yatim yang lahir di padang pasir, yang gersang, tandus, yang ayahnya wafat sebelum beliau lahir, ibunya wafat saat beliau kecil, kemudian disusul oleh kakeknya, seorang anak yatim yang tidak punya pangkat, yang tidak punya jabatan, tetapi mampu merubah pola pikir kehidupan dunia dari pemikiran yang tidak memiliki peradaban kepada sebuah pemikiran yang cerdas dan hebat. Kalau bukan karena Rasulullah, mak, geutanyoe bukan siapa-siapa. Ureuëng inong, jameun masa jahiliyah, semua dipenggal. Ikoh takue mandum. Ubit-ubit dipeumaté. Tetapi dengan berkat lahir Rasulullah, mak, perempuan itu menjadi perempuan yang hebat dalam pandangan agama. Menjadi perempuan-perempuan yang super, jeulamèenya mahal-mahal, hidupnya glamor, mewah, glowing, glow up, luar biasa. Tetapi kalau bukan karena Rasulullah, oh, kita bukan siapa-siapa. Maka pertanyaan jih meunoe, coba tanyong dalam hati kecil geutanyoe. Apakah geutanyoe nyoe na cinta keu Rasulullah? Cinta. Kalau tanyoe cinta keu Rasulullah, mana buktinya? Karena cinta keu Rasulullah itu bukan sekadar kata-kata, tapi pembuktian. Mana bukti kita cinta kepada Rasulullah? Ada yang bisa jawab? Soe jeuet jaweueb? Hai dara Leupon hai. Pertanyaan jih, tanyoe na cinta keu Rasulullah? Cinta, ya kan? Bukti jih pat? Carông. Soe jaweueb tanyoe? Keunoe, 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 mak. Angku Haidi, cok péng lôn keunoe, lôn cok péng cupo nyang lhèe. Ho ka Angku Haidi. Angku Haidi. Hai Angku Haidi, cok dompet lôn keunoe. Keunoe, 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 mak. Keunoe, keunoe, keunoe. Nyang lagèe nyan jak bak bawah haji beucarông. Peugah, peugah bacut. Teuh. Keunoe, keunoe jak, mak, keunoe, keunoe jak. Keunoe, keunoe, keunoe. Keunoe. Ka, inoe nyang jeuet jaweueb nyang keudua na lom. Bagah hai dara Leupon hai gob uneuk dakwah nyoe. Radeh, radeh, radeh. Ah, Padim. Ah, 100 cok yuan. Nyoe soe nyang jeuet jaweueb 100. Jadi bukti yang pertama, geutanyoe cinta keu Rasulullah adalah memperbanyak salawat kepada baginda Nabi. Beutôi? Beutôi? Oke, coba bersalawat sekali ramai-ramai. Sallallahu, coba. Masya Allah, luar biasa. Maka mak, meunyoe taneuk buktikan geutanyoe cinta kepada Rasulullah adalah memperbanyak salawat kepada baginda Nabi. Dari bunoe beungoh ayah sampai inoe hat. Coba tanyakan dalam hati kecil geutanyoe, padum goe ka lheueh tabersalawat kepada baginda Nabi. Nyang 10 goe, coba tunjuk tangan. Nyang 10 goe. Hai, nyang ka lheueh meuseulaweuet keu Nabi dari bunoe beungoh sampai inoe 10 goe, coba tunjuk tangan. Sidroe tok. Oke, nyang sigoe. Nyang jilbab mirah nyang keunoe, keunoe, keunoe cupo. Bagah-bagah. Nyak, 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 jok péng that keu cupo nyan ni. Jok, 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 jok that. Jok, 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 jok. Jok that keu cupo nyang jilbab mirah hati nyan. Jok, jok, jok. Ka. Ka, jok. Ka. Nyan mak neudeungoe beugöt. Karena ilôn mak dakwah, deungoe ilèe, deungoe, deungoe bèk rhop. Asai ka bagi ampeuen takue ka karu. Lôn mak, tiep-tiep lôn jak dakwah, péng seudeukah gampông nyoe lôn bagi gampông laén. Nyoe péng seudeukah lôn bagi saat nyoe, nyan ata di Alue Nireh Buklam. Malam singoh di Indrapuri, nyan seudeukah di Indrapuri lôn bagi lom di gampông laén. Maka meunyoe neujak dakwah, lôn dakwah beutingat neuh lôn na kubagi-bagi péng. Ka, biasa jih abéh dakwah 1 juta abéh péng. Meunyoe kon 1 juta, 1 juta 500, daerah nyan lah. Kon geuh akai mak, karena meunoe kan, nak na ngon neubloe budak kaladin meusapo-sapo, kon meunan. Ka. Ma'asyiral muslimin, kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, pat bukti nyoe cinta kepada Nabi. Coba jawab. Meunyoe mulod nyan ka hana meumpok péng. Tanda cinta geutanyoe keu Rasulullah yang kedua, mak, senantiasa menjaga apa yang telah diperintahkan oleh Allah melalui baginda Nabi. Allah perintah sembahyang, sembahyang. Allah perintah zakeuet, zakeuet. Allah perintah puasa, puasa. Nyan sebagai bukti cinta geutanyoe kepada baginda Nabi. Maka meuseu geutanyoe hana taseumbahyang, nyan kon umat KW. Neuteu'oh umat KW? Umat kaleng-kaleng. Kon sejatinya umat baginda Nabi. Tapi walaupun meunan, Rasulullah tetap sayang kepada umat. Maka neutuléh nyang meunyoe na tajak keudeh u Arab, di sampéng Raudhah, geutuléh inan, "Syafaatku ala ummati," di ateueh umat lôn pelaku dosa besar. Nyan ban cinta Rasulullah kepada umat. Jadi, Nabi Muhammad cukup sayang kepada umat neuh nyang ka lheueh ipeubuet dosa, kemudian dia sadar, kemudian dia bertobat kepada Allah. Cukup hebat manusia nyang model meunan, mak. Tapi geutanyoe rata-rata nyang na teuingat keu peubuet dosa, nyang na tuwoe keu taubat. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Maka nyan eunteuk lam dakwah Maulid tasampaikan pelan-pelan. Nyang penting mak droeneuh beumangat neudeungoe. Su na mangat neudeungoe, mak? Mangat. Na klo neuh? Na raya that su? Ha, maka nyoe thon nyoe, thon bereh nyoe, thon meuhai nyoe. Thon pane nyoe? Thon. Thon serba-serbi keunoe. Man peue taneuk peugah, luar biasa thon. Tameudoa ureuëng thon beuseuhat mandum. Karena mak meunyoe dakwah, meunyoe thon hana paih, nyan adak paih that tapeugah haba, teutap han paih jih. Maka meunyoe hana thon nyan, han sukses dakwah. Maka jok seudeukah keu awak thon nyan, adab le keu awak nyan di keu mubalek hana peue-peue. Nyang meunan teungku aturan jih. Karena neu-eu saboh mik dimna ureuëng deungoe. Meunyoe seudeukah keu mubalek, padum neuseudeukah sidroe geutok keu pajoh. Meunyoe thon ramé manfaat, beutôi? Oh, ka. Kemudian rahmat dan sejahtera kepada al dan sahabat-sahabat beliau yang telah ikut andil berpartisipasi berjuang bersama Rasulullah demi tegaknya kalimatul haq, yakni la ilaha illallah. Kemudian kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin yang mu'tabar, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian takzim wa takrim kepada para alim ulama, para habaib, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, dan seluruh tokoh-tokoh agama. Kemudian takzim wa takrim kepada gurée-gurée lôn tuan nyang na di teumpat nyoe dan nyang na di sekitar nyoe. Kemudian takzim wa takrim yang saya muliakan Abu Imum beserta keluarga, yang saya hormati gurée lôn tuan selaku pemimpin desa yang geutanyoe cintai nyoe beserta keluarga. Kemudian yang saya hormati kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat dan seluruh perangkat-perangkat desa, baik kaur, kadus dan sebagainya. Kemudian takzim wa takrim kepada Bapak Muspika beserta jajarannya. Takzim wa takrim kepada seluruh jamaah, kaum mak, kaum ayah, adun-adun yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salam penghormatan yang saya banggakan kepada ketua pemuda, kepada seluruh pemuda dan pemudi yang telah ikut menyukseskan acara dakwah seperti malam hari ini. Kalau bukan karena pemuda berjuang, dipakai tenda, jak beuet tenda, dihias panggung yang indah lagée nyoe rupa, dipakai ié terjun lom, meukuboh-kuboh barang, dihiasi dengan bungong yang agak layée-layée bacut, gambaran aneuk dara itam tampui. Nyang kiban aneuk dara itam tampui nyang keu lagée layée bungong nyoe. Hana hai, seugat-seugat that bungong. Alhamdulillah. Kemudian, salam penghormatan kepada kawan lôn tuan dari kru Tazkirah Official. Kemudian, yang saya hormati, yang saya banggakan kepada seluruh pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk mengawali awal kebersamaan kita dalam dakwah pada kesempatan malam hari ini, geutanyoe taangkat sebuah kisah yang sangat menyedihkan yang berkaitan dengan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pernahkah mak geutanyoe tajak umrah? Na pernah? Gohlom. Kaum ayah pernah jak umrah? Taroklah ada. Geutanyoe mak meunyoe tajak umrah, dari inoe i Tampui, tabeurangkat keudeh u Bandara Banda Aceh atau u Medan. Dari Bandara Medan atau Banda Aceh, geutanyoe akan turun di Taif, oh Jeddah. Dari Jeddah, na nyang beurangkat langsung keudeh u Makkah, na nyang beurangkat langsung keudeh u Madinah. Nyang di Madinah ka keuh ibadat di Madinah, ziarah makbarah, iktikaf dan sebagainya. Na nyang dari Jeddah keudeh u Makkah, lheueh cok ihram, kemudian trok keudeh u Makkah, geutanyoe tawaf, sa'i, dan tahallul. Selesai tapeubuet rukun-rukun tawaf, siuroe dua lhée geutanyoe di Makkah, akan dicok lé mutawif, diba geutanyoe keudeh u Taif. Taif nyoe, ayah teungku-teungku sekalian, meninggalkan sebuah peristiwa yang pahit bagi Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah di Makkah, ipeucrok Rasulullah di Makkah lé kafé Quraisy, maka pluenglah Rasulullah keudeh u Taif dengan seorang lamiet yang dimerdekakan oleh Rasulullah, yaitu Zaid bin Harisah. Maka beudôh Rasulullah dengan Zaid bin Harisah beurangkat keudeh u Taif. Pakon? Karena Makkah tidak lagi aman kepada Baginda Nabi. Harapan Rasulullah trok keudeh u Taif, masyarakat Taif akan menerima Baginda Nabi dengan senang hati dan penuh bahagia dan gembira. Tetapi apa yang disangkakan oleh Rasulullah tidak terjadi. Malah ban trok Rasulullah keudeh u Taif, masyarakat Taif berbondong-bondong ipeucrok Rasulullah dengan Zaid bin Harisah. Bahkan na nyang crok Rasulullah, luka Rasulullah pada kaki kanannya Rasulullah, sehingga mengeluarkan darah, bulut silop Baginda Nabi. Zaid bin Harisah keunong bak ulée, darah bak ulée itreun ateueh bahu Zaid bin Harisah. Dalam kesedihan Rasulullah, tapi semangatnya untuk berdakwah, semangatnya untuk menyampaikan la ilaha illallah kepada masyarakat Taif tidak pernah goyang dan tidak pernah pudar. Tidak lama berselang, tiba-tiba malaikat penjaga gunung bersama malaikat Jibrail datang mendekati Rasulullah. Ban trok i sampéng Rasulullah, neukheun lé Jibrail, "Wahai Rasulullah, Allah Subhanahu wa Taala sedang menyaksikan apa yang teungoh droeneuh rasakan, wahai baginda Nabi. Droeneuh ka luka, Zaid bin Harisah juga ikut terluka." Apa kata Jibril? "Wahai baginda Nabi, izinkan dua gunung tersebut untuk kuhancurkan masyarakat Taif sehancur-hancurnya." Rasulullah di dalam kakinya dalam keadaan berdarah. Zaid bin Harithah teungoh neutôb ulée darah karena iteubiet ka buleut bahu. Apa iteubiet kata-kata dari Rasulullah? "Wahai malaikat Jibrail, wahai malaikat penjaga gunung, jangan engkau hancurkan masyarakat Taif karena mereka belum paham. Tapi doakan masyarakat Taif agar pada waktunya, pada masanya mereka beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasul-Nya." Tidak lama berselang, hai ayah, mak-mak meutuwah, masyarakat Taif beriman kepada Allah, beriman kepada baginda Nabi. Peue jeuet tacok naseuhat inan? Akhlak Rasulullah itu, wahai ayah, tidak pernah berubah dalam kondisi apapun. Apakah dalam keadaan terluka, apakah dalam keadaan disakiti, Rasulullah tetap manusia yang terbaik. Begitu hebat akhlak Rasulullah. Maka, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Sama sekali Allah Subhanahu wa Taala tidak mengutus seorang rasul kecuali sebagai panutan, idola terhadap umatnya. Tetapi geutanyoe umat, apakah geutanyoe mencintai Rasulullah atau tidak? Nyan jawaban jih na dalam até kecil masing-masing, Teungku. Ketika para nabi yang lain nafsi-nafsi, hana geujak pike kepada hamba yang lain, hana geujak pike kepada umat, berbeda dengan Rasulullah, mak. Rasulullah itu hadir menjadi sebagai penolong kepada umatnya. Pernah satu ketika, bukti bahwa Rasulullah nyoe cinta that kepada umatnya. Pada suatu hari, ayah, datang Jibrail berjumpa dengan Rasulullah. Ban trok Rasulullah, ban trok malaikat Jibrail di hadapan Rasulullah, neutanyong lé baginda Nabi, "Ada apa, wahai malaikat Jibrail?" Neuseuôt lé Jibrail, "Wahai baginda Nabi, Allah Subhanahu wa Taala teungoh geupeudeb apui neuraka nyang cukup menyala-nyala, dan kamoe para malaikat cukup brat yö. Maka kareuna lôn teupeue, wahai baginda Nabi, droeneuh adalah seorang kekasih Allah nyang neucintai lé Allah. Hadir lôn keunoe lôn jak tabarok bak droeneuh, wahai baginda Nabi." Ban trok keunan neutanyong lé Rasulullah, "Sifli, wahai malaikat, coba gata gambarkan bagaimana api neraka nyang geupeudeb lé Allah Taala tersebut." Neuceuritakan, neukisah lé Jibrail, "Wahai Rasulullah, neuraka, apui neuraka nyan na tujoh boh lubang. Dari lubang ke lubang 70 tahun perjalanannya. Siapa yang menjadi penghuni neraka tersebut, wahai Jibrail?" Maka Jibrail menceritakan kepada baginda Nabi, "Wahai baginda Nabi, lubang neraka yang pertama, penghuninya adalah para orang yang munafik." Munafik. Apa itu munafik, kata Rasul? Maka geuceuritakan lé Jibril, karena munafik nyoe, mak, walaupun na taseumbayang, walaupun na tapuasa, walaupun na zakeuet, jangan jak meulumpoe keu asoe syeuruga, Teungku. Pakon? Karena munafik nyoe adalah saboh pelaku dosa yang cukup besar di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ketika berbicara tidak mampu jujur, asai ka tapeugah haba ka sulet, ata nyang hana tapeuna, ata nyang leubeh tapeuleubeh, ata nyang haseb tatamah, dan segala macam. Ketika geutanyoe dipercayai lé gob takhianati, apabila berbicara berdusta, bohong, segala macamlah, maka syurga jangan mimpi, mak. Yang kedua, neraka yang kedua akan diisi oleh para penyembah berhala, keulhèe penyembah matahari, para bintang, keupeuet, keulimong, keulimong Yahudi dan Nasrani. Trok bak neuraka nyang keutujoh, mak, Jibrail terdiam. Neutanyong lé Rasulullah, "Wahai malaikat Jibrail, pakon neuiem? Soe nyang akan menjadi penghuni neraka nyang ketujoh nyan Jibrail? Rasulullah, malaikat tetap terdiam. Neutanyong lom kali kedua, soe menjadi penghuni neraka nyang ketujoh Jibrail? Tetap neuiem. Bak nyang keulhèe baru neujaweueb, "Wahai Rasulullah, yang menjadi penghuni neraka yang ketujuh adalah umat droeneuh, yang mereka berkekalan di dalam dosa tapi ndak sempat taubat, akhirnya mati." Pingsan Rasulullah, Teungku meutuwah, di hadapan malaikat Jibrail. Kemudian neucoklah Rasulullah, baginda Nabi, neupeuduek di atas pangkuan malaikat Jibrail. Tidak lama berselang, Rasulullah sadar. Dalam sadarnya, Rasulullah gohlom begitu percaya bahwa na umat neuh nyang akan jeuet keu asoe neuraka. Neutanyong balek, "Wahai Jibrail, apakah beutôi na umat lôn nyang jeuet keu asoe neuraka?" Neuseuôt lé Jibrail, "Beutôi, wahai baginda Nabi, na umat droe nyang jeuet keu asoe neuraka, nyang lheueh peubuet desya hana item tobat, sehingga trok ajal maté dalam keuadaan beudesya." Neuwoe u rumoh mak Rasulullah, neusujud di hadapan Allah, lhèe uroe, lhèe malam neuklik neumo ba-e di hadapan Allah. Hana pernah neuangkat ulèe Rasulullah meusatu detik pun, keucuali keutika azan Bilal bin Rabah. Keutika kumandang azan Bilal bin Rabah di masjid, neubeudôh Rasulullah neujak u masjid, neujak jamaah beusama para sahabat-sahabat. Seuleusai jamaah, neuwoe lom Rasulullah keudeh u rumoh, neuklik di hadapan Allah. Dalam keuadaan neuklik nyan, Rasulullah neubeubisik-bisik, "Ya Allah, ummati, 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 umat lôn, umat lôn, umat lôn, ya Allah." Begitu cinta Rasulullah kepada umat. Keutika watèe neukalon Rasulullah ka lhèe uroe lhèe malam hana leumah-leumah, maka datanglah Saidina Abu Bakar. Geujak keutok pintoe Rasulullah. "Assalamualaika ya Rasulullah." Tapi hana nyang seuôt lam rumoh Nabi. Kali nyang keudua, mantong neukeutok. "Assalamualaika ya Rasulullah." Teutap hana soe seuôt. Pada nyang kali keulhèe, neukheun lom lé Saidina Abu Bakar, "Assalamualaika ya Rasulullah. Peue na droeneuh, wahai baginda Nabi, i dalam?" Teutap hana neuseuôt Rasulullah. Neubeudôh Saidina Abu Bakar dari pintoe baginda Nabi, neuwoe keudeh. Dalam peurjalanan, meureumpok ngon Saidina Umar. Ban meureumpok ngon Saidina Umar, neukalon Abu Bakar, mata ka kumong geuklik ubé-bé raya. Neutanyong lé Saidina Umar, "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Ada apa gerangan? Hantom lôn kalon droeneuh klik, wahai Saidina Abu Bakar, lagèe klik droeneuh uroe nyoe." "Wahai Saidina Umar, bunoe lôn jak bak rumoh baginda Nabi. Lhèe goe lôn keutok pintoe, tapi Rasulullah hana geubuka pintoe, hana lagèe biasa jih." Geubeudôh Saidina Umar, geujak lom lagèe Abu Bakar bunoe, Teungku meutuwah. Teutap hana neukeutok, hana neubuka pintoe lé Saidina Umar, lé Rasulullah. Keumudian neubeudôh Saidina Umar, neubalek, lam peurjalanan meureumpok lah ngon Salman Al-Farisi. Geukisahkan, geuceuritakan apa nyang teujadi di hadapan pintoe baginda Nabi. Geubeudôh teuk Salman Al-Farisi hana geujak lé bak rumoh baginda Nabi, tapi keudeh neuplueng bak rumoh Sayyidatuna Fatimah. Geujak peugah, "Wahai Sayyidatuna Fatimah, Rasulullah meunoe, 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 meunoe." Geujak Saidina Umar hana geubuka pintoe. Geujak Saidina Abu Bakar juga demikian. "Ilôn hana lôn teujeuet jak lé," kheun Salman Al-Farisi. "Neubeudôh droeneuh, wahai Sayyidatuna Fatimah, neujak bak rumoh baginda Nabi." Ban trok keudeh neukeutok pintoe. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Deuh neudeungoe suara merdu Siti Fatimah lé baginda Nabi. Brab geupeuha pintoe. Ban geupeuha pintoe lé baginda Nabi mak, neukalon Rasulullah ka pijuet. Neukalon Rasulullah ka pucat. Mata ka kumong, karena neuklik di hadapan Allah Taala. Meugeucok teuk Rasulullah lé Sayyidatuna Fatimah, neuuem lé Sayyidatuna Fatimah, ikut menangis lagi Rasulullah, dan Sayyidat Fatimah pun cukup raya neumo. Dalam klik nyan neutanyong lah lé Sayyidatuna Fatimah, "Wahai baginda Nabi, pakon neuklik? Hantom lôn kalon droeneuh klik meunoe." Geuseuôt lé Rasulullah, "Wahai Sayyidatuna Fatimah, kiban han lôn klik, kiban lôn han seudeh. Bunoe na trok malaikat Jibril bak lôn, geujak peukhabar teuntang neuraka. Na umat lôn nyang jeuet keu asoe neuraka, maka lôn hana siap, ilôn hana sanggôp kukalon umat lôn di dalam neuraka." Begitu cinta Rasulullah kepada umatnya. Bahkan di dalam sepertiga malam, Teungku, geubeudôh Rasulullah geujak tahajud, geuleueng jaroe geumeudoa bak Allah Taala. Apa yang beliau minta? Bukan kaya, bukan pangkat, bukan jabatan. nyang geulakée lé Rasulullah adalah keampunan dosa terhadap umatnya. Sebagai timbal balik geutanyoe umat, apakah geutanyoe ka mencintai Rasulullah atau tidak? Maka jawabannya ada dalam hati kecil. Taruhlah meunoe mak, andai kata dalam kalangan geutanyoe malam nyoe hadir Rasulullah, apakah Rasulullah itu akan tersenyum melihat geutanyoe? Atau Rasulullah akan bersedih karena geukalon umat yang semakin hari semakin goyang, yang semakin hari semakin meninggalkan sunnah-sunnahnya, di mana umat hana lé cinta kepada sembahyang fardu, umat hana galak lé keu ileumé, ka terjebak dalam perjudian, terjebak dalam narkoba, terjebak dalam pergaulan bebas, praktek riba di mana-mana. Apakah Rasulullah akan tersenyum? Maka jawaban jih na dalam até kecil geutanyoe maséng-maséng, Teungku meutuah. Taakui atau hana, Teungku? Kheun lôn, andai kata Rasulullah neujak malam nyoe keunoe ie Tampui, lôn yakin, insya Allah Rasulullah akan tersenyum geukalon geutanyoe umat. Tatanyong, pakon Teungku tersenyum Rasulullah? Karena geukalon nyang inong-inong begitu kompak, begitu semangat, akhlaknya terpancar pada wajahnya. Geukalon ureuëng agam nyang geuduek di bawah tenda, geuduek lam meulasah, geudeungoe dakwah, bunoe uroe maulid, santunan aneuk yatim dan sebagainya. Lôn yakin insya Allah Rasulullah akan tersenyum kepada geutanyoe umat. Tapi di sisi lain, hari ini sunnah Nabi, syariat Rasulullah sedang diinjak-injak oleh tokoh-tokoh atau oknum-oknum yang tidak paham syariat. Contoh, taangkat sebuah kasus. Mak, lam gampông nyoe na pesta-pesta. Nah, watée pesta-pesta na pakai MC. Pakai, biasa MC nyang dipakai MC bencong atau kon? Kon MC bencong nyang leumiek-leumiek teuleueng nyan. Sabab ideh daerah kamoe mak, asai ka pesta ka undang MC bencong. Asai trok keunoe ucong panggong ngon teuk kan, "Hei Nana, Mariana, Mariani," nyang paih, bak tapeuduek. Nyan keupada oknum peurangkat gampông ie Tampui. Nyan keuchik geutanyoe nyan gurée teulimum nyan. Gurée teulimum nyan kon teuoh keudroe nyan. Meunyoe beutôi, teutap beutôi, meunyoe salah, teutap salah. Droe masyarakat hana peue jak preman droe. Nyan didikan Abon nyan. Ngon geuh nyan kaum muda nyan. Ha, didikan Abon memang meunan, gagah, keren, hana tinggi-tinggi. Allahummaghfir lahu. Maka keuchik nyan dua boh jabatan nyan. Pertama keuchik, nyang keudua gurée lom. Alhamdulillah. Nyan meunyoe itamong MC dalam gampông geutanyoe, tham. Geubeudôh ma aneuk miet, geujak peugah, "Teungku, nyoe lôn tinyak dara karab pesta." Tanyong telepon, "Na MC?" "Na." "MC pane?" "Hai, MC Toto cit inoe." "Toh gamba?" "Oh, bencong oh." "Ah, meunyoe bencong nyoe kamoe hana teurimong. Meunyoe nyoe MC pungo ka undang bak pesta, ka keuh kamoe khanduri sabe-sabe pungo keuh. Bék ka pakat awak kée nyang sadar." Jih mak, huköm jak bak pesta walimatul urus hareuem jika ka timbul maksiet. Dan keuhadiran droen bak teumpat pesta nyan hana mampu meulawan keumaksiatan teuseubut. Nyan meunyoe tajak lagée-lagée nyan pesta, hareuem huköm jih. Pakon? Kareuna inan ka na maksiet. Maka please dong ah. Kepada oknum-oknum MC nyang bak pesta, tolong jaga etika adab walimatul urus tersebut. Bék ka sulap walimatul urus jeuet keu ajang maksiet keupada Allah Taala. Sehingga neukalon na pesta uroe nyoe, hadir oknum MC, dipandu acara ureuëng inong sôk bajée bradesmen keutat-keutat nyan, luweue dalam meutipék-tipék barang. Geutanyoe nyang muda korban, takalon dosa han takalon barang cukôp gak. Jadi kan malée teuh lagée nyan bahasa. Jadi bék man lôn na kupeusalah oknum MC, hana deungoe. Nyang salah soe cit? Po rumoh, keupeue geujak undang MC pungo model meunan. Uroe nyoe keuhidupan geutanyoe mak, Le that hana tapakèk lé sunnah Nabi. Lagèe contoh kupeugah. Contoh-contoh sunnah Nabi nyang mulai tenggelam. Tanyoe watèe tapajoh bu, nyan sunat peugah haba. Kon bu lam babah. Meunyoe bu lam babah hana mungken tapeugah haba, teukab lidah. Kon bu lam babah. Tapi teungoh tagawoe-gawoe bu, nyan sunat peugah haba geutanyoe. Geukheun lé ureueng, teungoh pajoh bu, hanjeuet peugah haba, itamong jén lam babah. Nyan ubena jén, ubena babah. Hah? Jih bèk salah-salah surah jih ata meunan. Geutanyoe jak bak khanduri, teungoh pajoh-pajoh khanduri, lheueh neuuet nyan sunat peugah haba nyang berkaitan dengan akhirat. Untuk menambahkan syukur, untuk menambahkan ketakwaan kita kepada Allah. Nyang bèk teungoh bu lam babah meunoe. Neupeugah haba, nyan hanjeuet, teukab lidah. Nyan salah saboh sunnah-sunnah Nabi nyang mulai hilang. Neukalon lom contoh laén. Nyang inan na keudè nyang pat. Ka. Nyan ureueng rata-rata geujak bak keudè, meusti taboh lah contoh takheun geujak mita boh iték masen. Engka. Nyan trok bak keudè peue ta geukheun, na boh iték masen. Lé ureueng mukat peue ta geuseuôt. Na, na masen, masen. Peurtanyaan jih lé ureueng mukat, pajan geutamong lam boh iték? Sehingga geujak teujeuet jaweueb geuh nyan boh iték nyoe masen. Seuharôh jih ka meunoe sang kan, na ureueng jak bloe boh iték masen. Na masen keu masen ngon hana ilôn hana kutu'oh. Pokok jih nyan boh iték masen geukheun. Pakon boh iték masen? Karena ka lheueh iboh abée. Jadi tanyoe lagèe haba nyan kiban ureueng peugah, seumaken hari kan seumaken jauh peradaban cara meuudép. Dan neukalon lom budaya uroe nyoe. Budaya nyang seumaken hari nyang seumaken hancur, jauh daripada syariat. Budaya ureueng sôk luweue keutat. Budaya ureueng sôk bajèe keutat. Seolah-olah luweue keutat, bajèe keutat nyan ka pakaian geutanyoe ureueng Islam. Sehingga meunyoe tajak bak jalan nyan, ka jareueng ureueng inong pakèk rok. Ka jareueng ureueng inong pakèk pakaian nyang muslimah. Ka jareueng teungku. Bahkan nyang leubeh miris takalon, na ureueng inong geuduek i likot honda, lakoe ba peurumoh i likot, pakaian peurumoh super keutat. Maka neukheun dalam saboh hadis, dayus. Peue ta makna dayus? Alladzi yuqirru fi ahlil khabas. Seorang pemimpin keluarga yang membiarkan keluarganya di dalam kemaksiatan, maka bang meutuwah. Neupatéh pih jeuet, hana pih jeuet, teuseurah. Sigoe-goe neucok lah peurumoh, neupeuduek i ateueh sapai. Sira neuurok-urok ulèe, neunaseuhat peurumoh nyan. Dek, na tan geupeuéh-peuéh droe ngon ateueh sapai suami. Hana peue meulumpoe, ah. Karena geuteubiet beungoh geuwoe seupôt. Man pajan geurumpok peuéh droe ngon ateueh sapai teungku. Neukalon paleuet jaroe kiban ka gata. Ka meukeuleumbong, ka meuboh alèe bak mita raseuki, biar istrinya glowing. Hah? Biar istrinya glowing. Tapi hebat kan? Ya, nyang peureulèe. Jadi droeneuh ayah nyang neumita raseuki uroe malam, jika niet untuk neubri nafakah peurumoh, aneuk, dan meunyoe ka leubeh keupada ureueng syik, nyan hebat. Pakon hebat? Ada sebuah cerita, neuwoe Rasulullah daripada Perang Tabuk. Ban neuwoe Rasulullah, neukalon na ureueng duek bak traih masjid. Geudekati teuk lé Rasulullah. Dalam dekatnya neutanyong lé Rasulullah, "Hai sahabat, pakon gata teumeunung that?" "Hana, wahai Rasulullah, lôn woe keureuja." "Pat gata keureuja?" "Lôn phok-phok batèe, lôn buruh kasar, wahai Rasulullah." Hé, neukalon jaroe, kiban ka luka, ka abéh meukeuleumbong, ka meu-ié. Geucok jaroe nyan, hai teungku meutuwah, geucôm lé Rasulullah. Sampai neukheun lé Rasulullah, "Jaroe nyoe han ipajoh lé apui neuraka." Dalam sejarah Islam na riwayat-riwayat, Rasulullah hana neucôm jaroe pembesar-pembesar Quraisy. Nyang sering tareumpok nyang neucôm jaroe lé Rasulullah dua droe. Yang pertama Sayyidatuna Fatimah, putri tercinta. Yang kedua jaroe seorang ayah itu yang berjuang mencari nafkah untuk peurumoh dan aneuk. Nyang jaroe geuh luka, meukeulibong, muboh alée, meu-ie dalam. Nyoe jaroe nyoe hai ayah meutuwah, han ipajoh lé apui neuraka. Tapi beubeutôi-beutôi niet mita raseuki keu peurumoh. Bèk teuh meunoe. Itanyong lé peurumoh, "Keu soe neumita raseuki?" "Keu peurumoh." Rek soe na peurumoh, bola nyan han item puta lé. Watèe geupleue bola rek soe na, bulèe geutiek teubeuet. I peurumoh gob watèe iboh bola rek soe na nyan bèe geutiek gadôh. I peurumoh geutanyoe bulèe geutiek teubeuet. Nyan beurati antara mita raseuki deungon niet hana seusuai nyang teujadi. Iji ayah meunoe, lôn peugah bèk, lôn peugah mak. Soal jika kita ditanyai orang kita, keu soe nyang paleng rayeuk pahala meuseudeukah? Neng, todon. Ka, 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 ka. Ka jeuet lah tajaweueb keu ureueng inong. Keu soe? Ah, tapi kon nyan keuleudoe mak. Pahala nyang paleng rayeuk meuseudeukah nyang phôn keu alim ulama. Ka. Nyang keudua, keupada keuluwarga. Ya, keu peurumoh teuh. Maka bang, bloe bajèe nyan seudeukah droeneuh keu peurumoh neuh. Leupah raya pahala neuh. Makanya Rasulullah nyan geuhadirkan akhlak seorang suami kepada istrinya Khadijah. Kepada istrinya, ya Humaira. Neukalon begitu lembut, latif Rasulullah kepada peurumoh neuh. Asai neuwoe Rasulullah, teutap neuhôi keu peurumoh neuh, "Ya Humaira, wahai nyang keuputih-putihan, wahai nyang putéh-putéh." Rupa jih ureueng dari jameun kon ka ureueng inong nyoe galak keu putéh. Walaupun muka putéh, takue itam. Kayak zebra. Nyang peureulèe taneuk peugah putra, geutanyoe ureueng lakoe nyoe beuseuring pujoe peurumoh. Geuyue pujoe nyang gèt-gèt. Adék meutamah tari, adék meutamah lagak, meutamah gron, engkoh, enjéh, nyoe macam dum. Keudroe takheun, "Engkaulah budiadariku, engkaulah bidadariku." Keudroe kheun lé peurumoh, "Tapi lôn gemuk, bang." Geuseuôt lé lakoe, "Adab tumbon pih bidadari lôn kah." Cuma geupeutreun lé Allah Taala paih rab binéh warong bu. Jadi bersyukur teuh romantis dalam sebuah rumah tangga, mak. Coba neubayangkan, ayah, mak, jika lheueh tameukawen, geutanyoe sabe-sabe karu lam rumoh tangga. Sabe-sabe meumasalah lam rumoh tangga. Masalah nyoe soe nyang ciptakan, Teungku? Droe teuh, Teungku. Lewat toh taciptakan, lewat pemikiran. Karena pemikiran itu akan melahirkan sebuah tindakan. Tindakan itu lahir lewat apa yang kamu pikirkan. Ketika nyang geutanyoe pike gèt akan melahirkan tindakan-tindakan yang baik. Ketika nyang geutanyoe pike brôk akan melahirkan tindakan-tindakan yang brôk. Contoh, na sidroe ureueng mak, kok brôk akai geuh. Nyan pakon? Karena memang pikiran jih brôk, maka jih melahirkan tindakan-tindakan yang brôk. Ka, pertanyaan. Droeneuh mak na taneudeuek-deuek lakoe neuh? Nyang beutôi neupeugah. Nah, na taneupép-pép lakoe neuh? Sabab na ureueng inong idéh daerah lôn mak, bahasa geuh cukôp meungieng. Meunyék-nyék. Asai ka tanyoe tawoe tabeudôh bak keudè Bang Is nyan, tatôb kupi nyan tawoe rumoh trok keudeh. Barô woe, mangat that jeuet keu ureueng agam. Nyan ka mangat itom tujum dua goe, ka seuleusai. Tapi bak meuginyie-ginyie nyan na, siat, inoe hat neuwoe, amdeh ka siat teuk, peubuet neuwoe lom hat, ka teubiet julom, nyoe pih meugreb pih kalau azan. Jadi nyan sakét that-that lam utak teuma. Makanya mak, ai, droeneuh na hawa neuh keu syurga? Beutôi? Syurga droeneuh ipat deh. Droeneuh misalnya seumbahyang wajéb tok nyang na, puasa wajéb tok nyang na, zakeuet tok nyang na wajéb. Tapi akhlak lakoe cukôp gèt akai. Insya Allah mak, jeuet keu asoe syurga. Man Teungku, lôn sagai nyang gèt akai, lakoe lôn lagèe lakoe atom. Nyan kiban, mak. Seujahat apapun suami geutanyoe, mak, ya, seubrôk apapun lakoe geutanyoe, mak, dia itu tetap suami geutanyoe. Nyang meusti geutanyoe khadem keupada lakoe nyan. Desya gobnyan ngon lakoe, ngon Allah Taala mak. Bék gara-gara gobnyan desya ngon Allah tabeudôh geutanyoe tapeubuet desya keu gobnyan. Desya gobnyan ngon Allah tanggong droe geuh ngon Allah. Teutapi keutika tajak beudôh geutanyoe tajak peubuet desya keu lakoe, gara-gara gobnyan geupeubuet desya keu Allah, nyan geutanyoe mak ka beudesya. Berbuat dosa kepada orang yang berbuat dosa nyoe geularang di dalam agama. Kenapa? Karena lakoe na keuwajiban keupada peurumoh, i peurumoh na keuwajiban keupada lakoe. Jika geutanyoe beutôi-beutôi cinta keupada Rasulullah, maka mencari-cari ileumèe teungku. Peue treuk keuwajiban geutanyoe peurumoh keu lakoe, peue treuk keuwajiban lakoe keupada peurumoh. Akhirnya kita sama-sama tahu apa kewajiban kita dalam sebuah rumah tangga. Keutika geutanyoe ka sama paham peue treuk keuwajiban, maka aneuk geutanyoe juga paham peue treuk keuwajiban jih keupada mak, peue treuk keuwajiban jih keupada ayah. Maka neukalon ayah uroe nyoe. Aneuk geutanyoe uroe nyoe bak zameun-zameun seukarang. Bak zameun-zameun nyoe jeuet neukalon aneuk geutanyoe. Watée tapét-pét mata, keumudian neubleuet, neupét lé lom, neubleuet. Kira-kira ayah ipeugah peungumuman inoe meulasah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ka neuwoe salah sidroe hamba Allah bak jeuem poh 9. Keutika droeneuh ayah ka meulinggai, ka teubaring bak ruang tamu, na aneuk deuh di sikeulileng droeneuh. Droeneuh mampu neukalon aneuk, kareuna ureuëng nyang paleng kasyaf adalah ureuëng lheueh maté. Kareuna ureuëng lheueh maté nyoe mak, akan deuh geukalon nyang hana deuh geukalon lé ureuëng udeb. Akan deuh geudeungoe nyang hana deuh ideungoe lé ureuëng nyang udeb. Keutika droeneuh ayah ka teubaring inan, i sampéng nyan na aneuk neuh, na peurumoh neuh, na syedara-syedara neuh. Kira-kira nyan, aneuk nyang toh ayah meutuwah, nyang icok droeneuh ipeutamong keudeh bak kama manoe, keumudian dipeuteumanoe jeunazah droeneuh, seuleusai dimandikan, dipeugleh kotoran-kotoran droeneuh, ka seuleusai mandum ka suci droeneuh ayah mak meutuwah, keumudian icok lé aneuk neuh ipeuduek bak ruang tamu nyang ka lheueh geupeusiab ija kafan lhée lapéh bagi geutanyoe ureuëng agam. Lapisan peurtama dibalot, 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 keumudian geubuen bak ulée, geubuen bak badan hingga seuterus jih. Icok lé aneuk ipeuduek bak trah rumoh. Peuleupasan jeunazah, ilakée meuáh desya ureuëng syik bak seuluruh masyarakat nyang hadir bak jeunazah gobnyan. Keumudian seuleusai peuleupasan dijak ba keudeh lam uruek. Trok keudeh lam uruek, itreun jih lam uruek, isambot jeunazah ureuëng syik. Keumudian icok jeunazah ureuëng syik ipeutamong lam liang lahat. Keumudian icok tanoh cak saboh gupai sambil dibaca, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Kenapa? Karena soe nyang baca ayat nyan tujoh goe, geupeugah dalam seubuah hadis, han brok jeunazah, han beureutoh, han teubiet darah, han teubiet naneuh. Icok lé aneuk meutuwah nyan, ipeuduek bak ulée ayah. Keumudian icok papeuen itôb liang lahat. Keumudian icok tanoh digeupai, digeupai, digeupai. Itôb bak ruhueng-ruhueng. Óh lheueh nyan icok tika iteun. Lheueh iteun irhon tanoh, irhon tanoh, irhon tanoh. Keumudian iduek bak ulée ipeutalkin. Lheueh ipeutalkin seuleusai keumudian dimeudoa keu droeneuh siang dan malam. Peurtanyaan, aneuk nyang toh nyang mampu ipeubuet lagée nyan keu droeneuh? Droeneuh mak na aneuk nyang dara, droeneuh ayah na aneuk nyang agam. Di antara aneuk nyang agam nyan, nyang toh nyang akan peuteumanoe jeunazah droeneuh, nyang toh nyang peukafan droeneuh, nyang toh nyang meudoa seunantiasa keupada droeneuh ayah meutuwah. Seumeuntara droeneuh neumita raseuki uroe malam, kadang-kadang tinggai seumbahyang bak neumita raseuki, kadang-kadang hana neurumpok mita iéleumé bak neumita raseuki. Seumbahyang luho teungoh neukeureuja, seumbahyang asa teungoh neuwoe, seumbahyang meugreb teungoh neumanoe, seumbahyang isya ka teungeut, seumbahyang suboh tilat jaga. Akhirnya limong watée, meulimong watée hana neuseumpat ibadat keupada Allah. Pakon? Kareuna sibok bak neumita raseuki keu aneuk. Sementara aneuk droeneuh maté tidak mampu dipeudoa keu droeneuh. Droeneuh meuninggai mak hana mampu dipeuseumanoe jeunazah droeneuh. Sementara droeneuh lam udeb ayah meutuwah korban. Pakon korban? Gara-gara neujak pike beuseunang peurumoh, gara-gara neujak pike beuseunang aneuk, neukorbankan droeneuh sehingga gagal jeuet keu asoe syurga, jeuet keu asoe neuraka. Pakon? Gara-gara peurumoh dan gara-gara aneuk. Pakon gara-gara peurumoh dan aneuk? Karena geutanyoe salah persepsi terhadap keluarga itu. Apakah dengan kemiskinan ureuëng akan susah? Jawabannya tidak. Apakah ureuëng kaya nyan udeb seunang? Juga belum tentu pasti seunang. Bukti jih pakon? Karena cukup jai ureuëng kaya nyang udeb dalam penderitaan, udeb susah. Dan cukup jai ureuëng gasien nyang hana harta, tapi udeb gobnyan tenang, seunang, bahagia, biasa-biasa saja. Jadi, jeuet tacok keusimpulan keucil ayah meutuwah. Seusibuk apapun mita rezeki, bék sampai gara-gara rezeki geutanyoe gagal jeuet keu asoe syurga, akhirnya menjadi penghuni neraka. Jika geutanyoe tajak keureuja bangunan, tajak u glé, tajak u laôt, tajak u blang, tajak mukat, ija krông sikrek, bajée saboh, beuna lam tah sebagai safety geutanyoe taibadat keu Allah keutika watée seumbahyang ka itamong. Pakon ayah meutuwah? Karena keutika droeneuh eunteuk ka lam kubu ayah meutuwah. Keutika nyan peurumoh neuh ka imeukawen laén. Aneuk neuh ka abéh saboh saho. Syahra neuh hana teuingat lé keu droeneuh. Soe nyang akan meuneumani geutanyoe di alam makbarah nyan? Adalah ibadat. Ibadat nyang geuciptakan lé Allah, geupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Taala sebagai makhluk nyang cukup ganteng, nyang cukup indah, nyang cukup megah dan mewah. Tiba-tiba datang bak jeunazah geutanyoe. Tatanyong lé geutanyoe, "Hai, soe kah jak keunoe? Hantom kukalon makhluk nyang hebat lagée kah. Hantom kukalon makhluk nyang hayeue lagée kah." Maka iseuôt lé makhluk nyan, "Hai hamba Allah, nyoe lôn ibadat gata seumasa lam donya. Peubuet keu teuma kah inoe, kujak jaga gata, bék keunong azeub, bék keunong siksa dari Allah Taala." Kemudian trok lom nyang laén dalam berbentuk seudeukah, ijaga lom geutanyoe. Dalam zakat, puasa, mandum-mandum menjadi penjaga geutanyoe. Maka mak, ureuëng di dalam kubu nyan seunantiasa geumeudoa bak Allah Taala, beubagaih kiamat ju keudeh. Meunyoe lam syurga ka kheueh lam syurga, meunyoe lam neuraka ka kheueh lam neuraka. Pakon? Karena memang persoalan Mungkar dan Nakir di alam makbarah han ék geutheun lé, Teungku. Cukup jai peutanyaan Mungkar Nakir inan lam kubu mak. Teutapi geutanyoe nyang udeb di dalam dunia, seolah-olah geutanyoe hana maté-maté, seolah-olah geutanyoe hana sakét-sakét, seolah-olah geutanyoe hana gasien-gasien. Udeb bah-bah watée, taibadat han tatem keu Allah. Hari-hari geutanyoe sibuk mengumpulkan desya. Uroe nyoe peubuet desya, singoh peubuet desya. Dari poh 10 keu poh 11 desya, dari poh 11 keu poh 12 pih desya. Sabe-sabe dalam keuadaan beudesya. Tapi sementara taubat, geutanyoe lupa terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Maka untuk jalan keluar, klik Rasulullah di hadapan para malaikat, di hadapan para sahabat, karena akan na umat Nabi Muhammad nyang jeuet keu asoe neuraka gara-gara ipeubuet desya rayeuk. Maka mak, ayah, teungku-teungku sekalian, geutanyoe meunyoe ka lheueh tapeubuet desya, bék sagai-sagai tuwoe taubat. Perbanyak istighfar. Cuman kadangkala na desya han teuampuni ngon istighfar. Contoh misalnya tinggai seumbahyang. Nyan desya tinggai seumbahyang, Teungku, han teuampuni ngon istighfar. Lheueh tapeubuet seumbahyang, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Seumbahyang gohlom takada, han jeuet. Pakon? Karena cara taubat daripada tinggai sembahyang, fatuqda. Kamu mesti qada salat itu. Mencoba neuuji. Lam siuroe dua boh watée tinggai. 2 kali 6. Sama dengan lam sibuleuen 120 boh watée. Takali ju 120 boh watée, takali 12 buleuen. Dimna seumbahyang nyang peureulée takada? Ribuan. Karena geutanyoe umat manusia nyoe cém-cém. Umu paneuk-paneuk. Meunyoe na umu 60 thon, hai mak, ayah, teungku-teungku sekalian, meunyoe na taibadat keu Allah nyan 2 thon sagai. Laén habéh watée bak keudè kupi, lam blang, lam glé, susah, menderita, dan sebagainya. Hana le ibadat geutanyoe, Teungku. Maka acara-acara lagée nyoe tacok lé pahala sunat 5000 boh rakaat. Tacok lé pahala majlis taklim. Kemudian taseumbahyang jamaah u meunasah. Tasilaturahmi, sambong silaturahim. Bék putôh-putôh syara sesama muslim. Ureuëng nyang meuputôh syara ngon geutanyoe tasambong balek. Karena la yadkhulul jannah qati'ul arham. Han tamong u dalam syurga ureuëng-ureuëng nyang memutuskan tali persaudaraan. Man pat ureuëng rata-rata putôh syara? Kemungkinan besar rata-rata ureuëng putôh syara nyang pertama bak harta. Pageue lampôh geutanyoe ka igeusé bak gob. Pageue lampôh gob ka igeusé ateueh geutanyoe. Atawa bak tajak u blang ka rhot meutatak ateueng gob. Sehingga ateueng luwah, luwah, luwah juju. Sira tatak ateueng meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Blang gob ubeuet juju, ubeuet, ubeuet, ubeuet. Jadi, ratéb salah pakék tu. Persis lagée ureuëng peuratéb keu aneuëk. Nyan kalon. Nyan rata-rata ureuëng syiek meunyoe peuratéb aneuëk, teutap tujuan ratéb untuk teungeut aneuëk, kan? Nyoe. Teunicok aneuëk nyang peutaneukeun, "La ilaha illallah." Nyang meunan, mak? Teungeut bagah boh até ma. Ka nyang meunan? Mandum-mandum ureuëng syiek peuratéb aneuëk untuk teungeut. Padahai tujuan ratéb untuk kalimah thaibah, untuk peuturi Allah bak aneuëk. Mak geuyue peuratéb aneuëk nak teungeut. Sehingga aneuëk geutanyoe watée rayeuk le teungeut ngon jagai. Nyan salah meunan, mak. Jadi bék tujuan peuratéb aneuëk untuk teungeut, bék, untuk tapeuturi Allah bak aneuëk. Keupeue tujuan? Supaya aneuëk geutanyoe beujeuet keu aneuëk peunyejuk mata. Kiban lé aneuëk peunyejuk mata nyan, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Jadi aneuëk peunyejuk mata nyan ijak sikula hana payah tayue. Ijak beuet, ijak keudroe. Akai cukôp gét, mak. Asai woe rumoh. "Assalamualaikum, mak." "Waalaikumsalam." Icok jaroe mak icôm. Icok tah ilhat, icok bajée ilhat, icok ipatu ipeuduek bak teumpat ipatu. Kemudian ya istirahat. Cukôp meutuwah aneuëk meutuwah nyan. Meunyoe na ureuëng tuha duek bak keudè, meunyoe teungoh na honda itreun, hai kocok gas honda. Meunyoe na ureuëng syiek bak jalan ibi saleuem. Cukôp meutuwah aju aneuëk nyan. Pakon? Karena memang anak penyejuk mata. Karena aneuëk penyejuk mata nyoe mak, dia aktivitasnya, akhlak jih cukôp gét ngon Allah Taala dan cukôp gét ngon masyarakat dan cukôp brat gét dengan makhluk-makhluk Allah nyang laén, mak. Na cit nyang model nyang keudua. Aneuëk nyoe musoh bagi mak. Aneuëk nyoe musoh bagi ayah. Nyoe keuh nyoe neukheun lé Allah, "Al-malu wal banun wa zinatul hayah." Harta dan aneuëk nyoe musoh bagi gata. Artinya apa? Cukôp jai seorang ayah nyang gagal jeuet keu asoe syurga, jeuet keu asoe neuraka gara-gara aneuëk, Teungku meutuwah. Pakon? Karena ukuran sukses seorang ayah ketika mampu menyelamatkan istri dan anak-anakmu daripada api neraka. Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Maka mak, tanyoe harus kerja sama. Kiban makna kerja sama? Meunoe. Ketika suami geutanyoe kadang tuwoe bak geupeugah, "Dik, jaga marwah beugét-gét, jaga wibawa, bék peudeuh-peudeuh aurat." Kadang suami geutanyoe tuwoe, maka bantu lakoe geutanyoe, mak. Bék malam nyoe sagai rapi keudeh pakai jilbab. Jilbab rapi, kan? Bajée rapi. Ban singoh beungoh, ka geuduek lom bak traih rumoh. Jilbab ka hana lé, daster ka raya takueh, dipaneuk sapai, meugantung lom, tabunggaih bak jaroe, meuwée-wée seupanjang jalan. Na jilbab pih lagée haba nyan, nyoe inoe geupeuduek jilbab. Nyoe kiban taneuk tôb ulée meunan, mak meutuwah. Sementara dalam syariat, satu helai rambut Nyang kamu nampakkan, nyan mak meutuwah kan peuet droe ka taculok ureuëng agam lam neuraka lé sineuk ôk geutanyoe. Nyang peurtama, gara-gara aurat geutanyoe ureuëng inong tamong ureuëng syik dalam neuraka. Nyang keudua, lakoe geutanyoe. Nyang keulhée, aneuëk agam teuh. Nyang keupeuet, aduen teuh atawa adoe. Nyan ban resiko geutanyoe nampakkan aurat mak meutuwah. Maka mak, hai, jaga aurat beugét-gét. Bék asai ho nyan jak bak pesta. Asai ka jak bak pesta nyan hana meutateuoh piléh pakaian meutuwah nyan. Rayeuk ubeuet, rayeuk ubeuet, rayeuk julom keudeh. Tantang putri duyung. Pat meulangue putri duyung inoe itam pui nyoe. Hana putri duyung inoe mak. Hanjeuet meulangue, hanjeuet kapuk-kapuk. Bék agak laén-laén tanyoe. Jaga wibawa, jaga marwah adik nyang dara-dara meunan cit, nyang jak kuliah, jak kuliah beubeutôi-beutôi. Jaga marwah, jaga wibawa. Ingat wajah mak, ingat wajah ayah. Bék jeuet geutanyoe aneuëk nyang peumalée mak, bék jeuet geutanyoe aneuëk nyang peumalée ayah. Mak hék that bak peulahé geutanyoe lam donya nyoe aneuëk meutuwah. Bék singoh gata ka jiôh ngon mak, gata ka jiôh ngon yah, ka jak kuliah. Icita lé Mariana, bak duek-duek, siat ho hana deudeuh ka jak kuliah, ho jak kuliah Banda Aceh. Peue jurusan? Akper. Alhamdulillah, seulama ijak kuliah u Banda Aceh siat lôn kana péng. Kai kirém-kirém péng keunoe u Tampui. Dua-dua buleuen, dua-dua uroe kirém lé 300. Geutanyong lé ngon geuh, peubuet siat ideh, imukat-mukat. Peue imukat? Skincare. Meujam-jam poh 3 malam ya intat skincare. Nyan thang geuseuôt lé ngon kon skincare geumukat. Peue cit? Martabak. Bék. Geutanyoe bék ikuti gaya-gaya gob nyang udeb lagée jahiliyah, nyang tidak menutup aurat, nyang asai ka seupôt, cok honda, ka keudeh u Pasi, tah bak jaroe, gaki uneun ka wie, gaki wie ka uneun. Ka peuteumé, peuék keudeh bak TikTok, peuduek musik. Alah na efek nyan, nyan. Meunyoe hana efek kan? Meusoe pakai tan TikTok nyan. Bék. Hai, nyoe dari até kupeugah. Hei, nyoe dari até lôn peugah. Jaga marwah, jaga wibawa. Hah? Luweue keutat nyan, bajée keutat nyan keu pakaian tanyoe, bah pakai lé gob mantong. Kan ata geutanyoe nyan, mak geutanyoe ureuëng salehah, ayah geutanyoe ureuëng saleh. Nyoe mak kan? Mak, na bangga neuroeneuh aneuëk dara neubatat? Na susah neuh? Susah. Meuseu beutôi-beutôi brat susah neuh? Ka. Meuseu nyoe aneuëk dara, nyoe leumo. Meugreb ka iazan. Nyoe mandua gohlom iwoe. Leumo gohlom trok rumoh, siat dara pih gohlom. Kira-kira nyoe toh nak seutôt ilée, leumo peue aneuëk dara? Leumo, jujur. Ai, meuseu kan, ka iazan meugreb. Kan ka geuwoe. Geukheun lé aneuëk miet, ikheun lé ma aneuëk miet, "Bang, leumo hana iwoe lom, si dara pih gohlom, beuyak taseutôt leumo ilée." Si dara eunteuk iwoe keudroe. Nyan meunyoe meunan kira-kira, soe peunteng leumo ngon aneuëk dara? Ah, meunyoe meuhai, soe meuhai leumo ngon aneuëk dara? Meuhai aneuëk dara, 20 mayam, leumo padum saboh? Ah, jadi mak, jadi kakak-kakak nyang ka rayeuk kan? Nyang bék ikut-ikuti nyang pulang bak TikTok nyan, eh. TikTok nyan sikon teumpat geutanyoe nyan. Jeuet main TikTok nyang seubar-seubar keubaikan mantong. Cukup anco aplikasi TikTok nyan, beutôi lôn peugah. Ureuëng umbar aurat inan, ureuëng meupaké inan, dumpeue inan. Nyan kon teumpat geutanyoe, mak geutanyoe ureuëng gét-gét, ayah geutanyoe ureuëng béreh-béreh. Bék ikuti gaya-gaya gob. Nyan ureuëng-ureuëng juhala inan. Bék asai ka buka TikTok ka goyang-goyang. Astagfirullah. La haula wala quwata illa billah. Jangan, jangan ya, Dik, ya. Jangan. Ka. Meunyoe rot nan tapeugah, nyan dari sisi nyan. Kiban cara tapeugah Rasulullah tersenyum kepada geutanyoe umat? Hana mungkin Rasulullah tersenyum. Neukalon uroe nyoe Aceh nyang notaben jih Aceh, narkoba nyang sabe nyang peue mak. Meutonton iteumé. Sehingga aneuk Aceh uroe nyoe ka lheueh pungo ngon sadar. Ipeuduek bak beurita Serambi nyan, 37 ribèe droe leubeh kureueng ureueng Aceh ka abéh pungo. 37 ribèe. Nyan na nyang ipasu. Sehingga uroe nyoe neukalon di Aceh. Na aneuk poh ma, beutôi? Na aneuk koh takue yah, beutôi? Na aneuk uroe nyoe meu'ah bahasa gata, sidroe kakak meuzina ngon aduen, beutôi? Jameun ubeut-ubeut droe, na neukalon model-model meunan di Aceh? Na neukalon jameun ubeut-ubeut droe nyoe, saboh yah, saboh ma meuzina? Bahkan beurita baroesa, sidroe ayah ngon meulintèe meuzina. Coba neubayangkan, sementara mereka sedarah. Adoe nyan darah teuh. Seudarah jih, dumban jeuet ta-um jih. Dumban jeuet tamat adoe teuh jih. Pakon? Karena keukuatan nafsu nyang na bak geutanyoe ka geupadamkan lé Allah Subhanahu wa Taala. Man lantas pakon na teujadi peurzinaan antar seudarah? Maka neukheun, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setiap darah, daging, tulang belulang yang bersumber daripada harta haram, maka neraka adalah tempatnya. Pakon geularang pajoh harta hareuem lam syariat? Pertama, hifdzul mal, untuk geujaga kelestarian harta. Dan harta hareuem nyoe pakon geularang mak meutuwah? Jika geutanyoe terus-menerus takonsumsi harta hareuem, nyan keukuatan nasab, keukuatan darah nyang na bak tuboh geutanyoe akan pudar, sehingga bersentuhan ngon adoe teuh meuri bergetar tuboh teuh. Naudzubillah. Ka lagèe lam sinetron di Aceh uroe nyoe. Mertua selingkuh sama menantu. Kacok mertua kapéh bak tamèh beumaté geuh. Coba neubayangkan, ilôn hai kupiké mak. Man uroe nyoe kiban solusi? Ilôn hana peureulèe lôn tawarkan le-le that solusi. Nyang peurtama, solusi nyang lôn jeuet bi lagèe neufeureuman lé Allah Taala. Neucok bang peurumoh neuh, aneuk neuh, neuduek neumeusyawara. Kheun bak aneuk, kheun bak peurumoh, "Dek, lôn peumimpin keuluwarga." Beutôi? Jadi kiban teuma? Kiban cara droe keuh beuseulamat daripada api neuraka, aneuk teuh beuseulamat. Man droeneuh keuh hana seulamat lôn, bèk lé kapiké lé kah. Nyan meuseumeunang ka hana teuong teumike meunan. Jadi watèe tapeugah musyawarah beuseulamat lam neuraka, nyoe droe teuh ju ilèe beuseulamat. Ladôm makna lakoe geutanyoe sibok beuseulamat geutanyoe lam neuraka, droe geubloh ju. Nyan ka hana elok meunan. Jadi dua tu. Jadi kiban cara tapiké dek nyoe, tanyoe kan nyoe udép dari nol dan sampai nyoe hat mantong bak nol nyoe. Meunyoe bit that takarat maté keumah teuh. Udép lam donya siat sagai, alheuh maté seuleusai. Na seuleusai? Hana. Ipat di makbarah, alam kubu. Ipat, pat kuburan inoe mak? Ipat i tanoh. Lam seupôt nyan. Irot teuh lé tanoh. Persis lagèe tajak tanom droe teuh rab binéh laôt. Neujak rab binéh laôt, neucok cangkôi saboh neukueh, keumudian neulôb, keumudian neudho deuh bak ureueng. Neukalon kiban irot ngon lé laôt nyan. Drrrt, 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 irot. Ureueng lam tanoh juga demikian. Mak geutanyoe nyang ka lheueh tatanom keunan. Ayah geutanyoe juga demikian. Apa yang sedang geualami oleh mereka? Pertanyaan jih, kira-kira mak geutanyoe peubuet geuh saat nyoe inan? Ayah geutanyoe peubuet geuh? Aci neupet mata keuh, deuh aktivitas yah geutanyoe, ma geutanyoe jameun. Lam blang geuh simalam beungoh. Lam glé geuh. Geuharkat simalam beungoh, sehingga na rumoh teumpat tatinggai geutanyoe uroe nyoe. Na tanoh blang teumpat tamumu meubacut sapo. Na lampôh teumpat tameukubon. Nyan jameun bak geumita ata nyang korban ibadat geuh. Tapi geutanyoe aneuk, kadang kala dari bunoe sampai inoe hat meusigoe geulam tameudoa keu ma teuh. Meusigoe geulam tameudoa keu yah teuh. Maka pakon almarhumah Abu di Paya Pasi, salah saboh neupeugah lé almarhumah Umi Abu di Paya Pasi, keberkahan umu gadôh, keberkahan rezeki gadôh, Apabila anak itu sudah melupakan orang tuanya, maka geupeugah lé Umi Abu di Paya Pasi, geutanyoe aneuk harus meudoa keu mak dan keu ayah siuroe simalam 17 goe. Pakon beu-17 goe? Karena geusamakan dengan jumlah rakaat sembahyang. Sebagaimana rakaat sembahyang 17 boh rakaat, maka meudoa keu mak keu yah 17 goe cit. Pat posisi tameudoa nyan? Bak "Rabbighfirli wa liwalidayya, amin." Selesai baca Fatihah, baca "Rabbighfirli wa liwalidayya," baru tasambong "Amin." Maka teungku imum watée geudong imum nyan teutap geubaca doa nyan ilée. Maka geutanyoe makmum bék ka hambo ju amin lé kah. Ka preh ilée amin teungku imum. 17 goe geuyue meudoa teungku, nak beureukat umu. Kiban lé makna beureukat umu? Umu nyoe lam ibadat nyang geukheun beureukat umu. Umu lam keubaikan nyang beureukat geukheun. Keutika umu hana lé lam ibadat, hana cinta lé keu iéleumé, ka brok akhlak, ka brok akai, nyan tanda hana lé beureukat umu geutanyoe. Makanya neukalon uroe nyoe sumber keususahan geutanyoe aneuk. Sumber malapetaka geutanyoe aneuk. Ka rata-rata durhaka ngon mak. Ka rata-rata durhaka ngon yah. Rata-rata teungku. Rata-rata beudosa ngon ureuëng syik. Beudosa ngon ayah nyang hana gét akai ngon yah. Naudzubillah. Summa naudzubillah. Maka woe bak cit neukalon inoe. Droeneuh meunan cit singoh. Watée geutanyoe ka meuninggai, nyan lagée mak geutanyoe cit, lagée ayah geutanyoe cit. Meuseu geutanyoe aneuk uroe nyoe hana teuingat keu mak, hana teuingat keu ayah, maka aneuk geutanyoe wajéb dilupakan geutanyoe. Karena muhsinatun muhsinina, kiban ka peulaku ureuëng syik keuh, meunan ipeulaku kah lé aneuk keuh. Sama dengan nyoe buah kurma, karma keuh. Kon buah kurma, karma. Kiban tapeulaku keu aneuk jameun, keu mak teuh, nyang keu meunan ipeulaku lé geutanyoe kah na meuleset ata nyang kan? Na meuleset mak. Hai peue meunan na meuleset nyang akai droe teuh mandum. Kah, woe bak. Maka uroe nyoe neukalon harta hareuem nyan cukup meureubak. Praktek riba, ya kan? Perjudian, nyoe. Depo, mana depo-depo pidong. Depo keunoe, depo keudeh. Bék mak. Bék, jaga beugét-gét. Pajoh. Ilôn teuingat lôn ubeut-ubeut tanyoe jameun. Geubeudôh mak geujak u blang. Beutôi. Seupôt geucok péng, 60 ribée geupuwoe u rumoh. Sira geuwoe, geubloe eungkôt. Lheueh geubloe eungkôt, geupuwoe u rumoh. Geuba bak kama manoe, geupising, geukoh-koh. Lheueh geukoh-koh geutagun, lheueh geutagun geupeuék ateueh meja makan. Geuhôi aneuk geuh. Duek di sampéng. Geupeuab lam babah aneuk. Peue treuk isyarah? Seolah-olah geukheun lé mak, "Neuk meutuwah, lagée nyoe kupeuab nyang haleue lam babah kah, beumeunoe kapeuab nyang haleue lam babah lôn jika lôn ka tuha teungoh beuh." Nyan seolah-olah. Tapi geutanyoe aneuk kadang-kadang terlalu peka. Han deuh tadeungoe peue treuk seruan orang tua kepada seorang anak. Sehingga geutanyoe aneuk haleue hareuem hana peureulée tahu. Nyang penting mak beuseunang. Nyang penting ayah beubahagia. Hai, mak dan ayah hana bangga geuh seunang deungon harta kuto beuh. Hana nunggu. Maka pakon Rasulullah itu hadir? Gimana nunggu? Ha. Maka pakon Rasulullah itu hadir? Hadir Rasulullah membawa akhlak, geuajarkan. 13 thon, 23 thon Rasulullah geujak dakwah. Geujak sampaikan etiket, keyakinan kepada umatnya. Geujak sampaikan tauhid, geujak sampaikan fiqah, geujak sampaikan tasawuf. Keupeue tujuan? Supaya umat Nabi Muhammad nyoe hidup dalam pondasi akhlak yang baik. Seorang anak uroe nyoe ka gagal akhlak jih keu mak jih. Ka gagal akhlak jih uroe nyoe keu yah jih. Sehingga aneuk geutanyoe uroe nyoe cukup gasa-gasa ngon mak jih. Cukup gasa-gasa ngon yah jih. Bék peusalah aneuk. Lagée geukheun lé ureuëng tuha jameun. Bék peusalah beuneung ilôb lam jarôm. Bék peusalah jarôm ilôb lam ija. Bék peusalah aneuk pakon hana taát keu lôn, tapi tanyong bak droe pakon neupeulahé aneuk nyang model meunan. Boh kah? Aneuk-aneuk nyang kana nyan kira-kira na seunang até na? Ya agam-agam. Ha, seunang, meuri agak u bacut bantu kan. Droe keuh nyang muda-muda, droe keuh nyang muda-muda nyan, nyang teungoh ka mita raseuki, Nyang teungoh kajak meurantau i Medan, i Jakarta, i Malaya, keu soe kamita raseuki? Meunyoe kon untuk kapeuseunang ma keuh, meunyoe kon untuk kapeuseunang yah keuh, kapeugöt paspor, kabloe tiket, kawoe. Kaduek inoe tampui keudroe keuh, kajak u blang keudroe keuh. Teutapi meunyoe niet kamita raseuki kapeuseunang mak, peuseunang yah, seumoga kaya kah. Amin. Droeneuh mak, meunyoe aneuk neuh kaya na bangga nyoe. Bangga. Meunyoe meulintèe neugasien na bangga nyoe. Meuri. Soe droeneuh, soe bangga neuh meulintèe gasien ngon meulintèe kaya? Ka. Meulintèe neuh kaya, tapi hana ileumèe. Sidroe teuk gasien, tapi na ileumèe, toh neupiléh? Au patéh kèe. Mungken. Hai lakoe gasien. Gasien, tapi na ileumèe. Nyang saboh teuk kaya hana ileumèe, toh neupiléh? Tapi meunoe logika jih meunyoe piléh gasien. Neubayang ju jih nyang na keukayaan tok Honda Revo saboh. Plat hana, pajak ka maté. Iwoe u rumoh nyan, ija krông ka geuten. Keupiah ka lagèe boh seutui. Meunyoe meulintèe nyang kaya jih, walaupun bangai hana ileumèe agama, iwoe itampui keunoe ngon Innova iwoe. Pajero Sport, paleng kureueng Fortuner. Itanyong lé ureueng, "Hai, soe woe lé rumoh droe keuh? Mewah-mewah that kau mantong." Alah, han keuh nyan hai meulintèe lôn. Lakoe Desi nyang jak kuliah i Banda Aceh uroe nyan. Geukheun lé ngon kamita keu lôn saboh, hana lé tok saboh lam donya nyoe. Iwoe nyang saboh teuk, dreh-dreh, teungku nyan, sira geuwoe geumeuratéb bak babah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Sira geuwoe teuh Honda Revo brôk nyan. Geuketok pintoe. Rajin la geujingok. Lakèe meu'ah teungku beuh, hana sapeue na, beudôh meulintèe beuh. Geupike ureueng mita deurma. Na akai meunan? Hana, nyan akai, hana nyan dongeng. Na akai meunan keu ureueng? Hana. Tanyoe mulia adat Meusé tanyoe teungku, adat meulintèe, adat beugasien that teungku, tanyoe kan teutap meulintèe deh kan. Man cara ngieng sagai beda ka nyoe. Meunyoe meulintèe neukaya nyan acara-acara maulid meunoe kan ka neutelepon, "Pat keu nyak Muhammad, kawoe hai, nyoe ka maulid, malam na dakwah." Nyang kaya jih, siat telepon. Meunyoe nyang gasien jih payah itanyong, "Mak, ka lheueh maulid?" "Ya Allah, ka lheueh, tuwoe kupeugah." Nyan, bèk nak peugah beutôi hana jeuet meunan, na jeuet meunan akai nyan. Ka, akhlak Rasulullah na meunan. Buka, meuseu lôn tanyong sigoe teuk, na cinta neuh keu syurga? Cinta, pat bukti? Ibadat. Nyang keudua, na cinta neuh keu Rasulullah? Cinta, pat bukti? Kon, bèk lé that-that. Ketika pertanyaan yang kedua yang sama, maka jawabannya adalah cinta kepada fakir miskin, mak. Meunyoe geutanyoe beutôi-beutôi tapeugah pengakuan diri bahwa kita mencintai Rasulullah, maka buktikan lewat mencintai fakir miskin. Maka dalam maulid lagèe nyoe peue nyang inti jih, mak. Pertama, tingkatkan ketakwaan kepada Allah, taat kepada Allah, berbuat ibadat, sembahyang bèk tinggai-tinggai, mita ileumèe agama. Geutanyoe ayah nyang mita raseuki berjuang, pejuang nafakah, usahakan watèe mita raseuki bèk tinggai sembahyang, bèk tinggai majlis taklim. Cok raseuki beutôi-beutôi nyang haleue puwoe u rumoh, bèk meujampu deungon péng kuto. Geutanyoe lam gampông beukompak, rumoh tangga damai, teuntram, insya Allah nyan ka bèrèh udép. Cok aneuk keubah lam dayah. Na jak beuet 3 thôn, 6 thôn, tatanyong ka jak kuliah, peue ka lanjut beuet, lôn jak kuliah, jak jok kuliah. Peugah bak jih, jaga maruah, jaga wibawa, bèk batat-batat neubeuh, gèt mak, jak jok kuliah. Droe keuh kakak, ilôn bah i dayah mak, tinggai i dayah. Peue nyang ka sibok that udép nyoe? Droe keuh aduen kiban, ilôn keuneuk meurantau, jak meurantau. Jadi kan, seubeutôi jih kan simpel that udép. Na aneuk teulimong nyang jak u dayah, jak u dayah aju. Nyang jak kuliah, jak kuliah aju. Meuseu na aneuk dara tari bacut. Tanyong bak jih, "Kakak ho sambông?" "Lôn mak akeuper." Oh, jak jok akeuper saban jih. Tak ya itam-itam lagèe thon tanoh. Oh, jak jok u dayah. Kah neuh ka jak u dayah, na meurumpok lakoe keu teungku tu. Pokok jih, ya, ék meuibleuet pih, jak jok u dayah. Giliran nyang tari-tari kunu igleh keuieng ilinték muka gaya ureueng nyoe, jak jok kuliah, 2 buleuen, gaya peujeuet. Uroe nyoe lam dayah hana jaminan seulamat aneuk teuh. Pulang di luwa dayah. Nyoe. Lam dayah hana jaminan keuseulamatan aneuk. Contoh kupeugah. Iwoe i dayah, langsong trok rumoh itanyong gunci honda pat. Bak bantalan. Toh gunci honda, toh péng, icok HP, iculok lam kéh, bak keudè kupi jak. Peubuet ih. Game. Game, game, game. Ka tajak tanyoe aneuk tanyoe, tanyoe iseumayang dan. Iseumayang payah tapeuingat. Nyan dayah. Nyang peureulèe tanyoe peugah peue? Lam dayah hana jaminan seulamat aneuk. I luwa dayah parah lom. Walaupun uroe nyoe ureueng iseurang dayah dengan oknum-oknum nyang padum-padum droe oknum yang dihancurkan almamater dayah sehingga disamakan dayah di Aceh. Ureueng-ureueng nyang benci keu dayah, iseurang dayah. Dipoh mental dayah. Itulah gambaran akhir zaman. Maka mak meutuwah, jeuem pih ka poh 12 lewat, ka seb nyoe. Tameulakèe bak Allah beubeureukat. Keusimpulan nyang peutama, taat keu Allah, ibadat bèk tinggai-tinggai. Nyang keudua, geutanyoe aneuk bèk durhaka keu ureueng syik. Nyang keulhèe, terus taat beuribadat. Nyan nyang inti that-that. Nyang keupeuet, terus cinta Rasulullah, ikuti jejak perilaku Rasulullah.